Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Hadirin yang berbahagia, mari sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta puja geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk lom di ateueh nyan, nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Alheuh nyan dudoe nibak nyan lheueh neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam nikmat, di antaranya nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat kesempatan untuk tahadir bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka mengikuti dakwah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet teriring saleuem, mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri Allah neupeulée dan neupeutroh keupada junjungan alam, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam-imam dusun dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek dan Ramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe dan Pak Geuchik gampông-gampông yang lain yang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh staf-stafnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda nyang na lam gampông Ceue, lam gampông Ceue nyoe beserta lam Ceue beserta seluruh jajarannya, panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, mulai phon bunoe lôn tuan deungoe, Teungku, Kapolsek, Bapak Camat, sanyoe na geusampaikan masalah mengenai dengan tanggai 17 nyang teungoh tapreh-preh lé geutanyoe, soe nyang akan teupiléh sebagai pemimpin, baik presiden dan anggota-anggota dewan. Ureuëng nyan mandum nyang geupeugah, teuma ilôn lôn peugah cit bacut. Ya, meunyoe lôn, ilôn tuan peugah meunoe, meusin tanyong bak lôn, soe tapiléh, Teungku, keu tapiléh, ilôn pih hana lôn soe cit. Soe nyang harus tapiléh, bak daerah droeneuh neupiléh droeneuh, daerah lôn neupiléh lôn teuh. Teuma meunoe bacut meunyoe jeuet peugah. Ya, nyoe kon politik bèk salah. Meunyoe jeuet peugah BO, geutanyoe Aceh mulai jameun talo geutanyoe Aceh ngon péng. Sampoe uroe nyoe Aceh han item gét-gét, han item paih-paih singoh awak péng. Jadi tanyoe nyoe ka peungalaman-peungalaman nyan. Sehingga uroe nyoe ureueng ipeugah cinta keu ulama. Keu ulama cinta, tapi meunyoe ijok péng ulama itinggai. Nyan ban akai awak Aceh. Geutanyoe peungalaman awai, watèe piléh gubernur, watèe geupiléh gubernur uroe nyan di antara calon gubernur na Abi Lampisang. Tapi dudoe han ipiléh Abi Lampisang. Ulama cinta, tapi keu ulama han iduek. Mandum peugah han paih Abi Lampisang keunan. Ho cit geujak Abi Lampisang, lampisang geutamong. Jadi ulama yue cruh-cruh keurepet keudroe. Han itueng. Indonesia han item maju, ulama han tatueng. Ulama sayang bak babah, tapi hana sayang bak até. Zainuddin MZ. Zainuddin MZ kiai seujuta umat. Yoh gohlom na Abdus Somad cukup hayeue Zainuddin MZ. Tapi di saat Zainuddin MZ mencalonkan diri sebagai presiden, han itueng Zainuddin MZ. Sebab ureueng carông, ureueng malém han itueng. Ternyata di Jakarta pun Zainuddin MZ ulama han itueng. Di Aceh Abi Lampisang han itueng. Di Bireuen Tusop ulama muda. Ulama hayeue that Tusop uroe nyoe. Ubena ulama-ulama laén geuakui Tusop sebagai ulama. Tapi di saat Tusop mencalonkan diri sebagai Bupati Bireuen, watèe peugah bak babah mandum Tusop, Tusop. Ternyata ngon péng 100 ribèe Tusop payah duek dayah lom. Hana akai ureueng Aceh. Asai jok péng teungku hana ituri ulama-ulama. Tinggai ulama-ulama. Nyoe malam nyoe dakwah Teungku Abdul Wahid. Nyoe na ureueng bagi péng di luwa, tinggai sidroe keu Melayu. Ya, meunyoe meunan, ureueng Aceh talo ngon péng. Mulai Belanda kan jameun ka lheueh peulajari lé Belanda, ureueng Aceh talo ngon péng. Nyoe bèk sampoe ukeue nyoe ancô lom gara-gara péng. Gara-gara ijok amplop saboh yum nyan na péng 50 ribèe, gara-gara 50 ribèe, 5 thon ka theun seungsara. Gara-gara 100 ribèe, 5 thon jra teuh. Bèk lé gara-gara nyan. Soe cit tapiléh, tapiléh nyang na agama, nyang tem seumike keu agama. Ilôn sigoe Pak Camat keu caleg, Pak Camat nyoe piléh. Lôn kalon Pak Camat nyoe, pat-pat nyang na lôn dakwah sabe hadir. Jadi na camat lagèe nyan. Di camat laén watèe jiundang meunyoe bak dakwah alasan, "Berhalangan, hanjeuet lôn jak, na nyoe, na jih," asai na péng, na halangan. Sebab geutanyoe cit gara-gara péng talo, cit ancô putôh syedara gara-gara péng, mupoh-poh ureueng membunuh gadôh nyawöng gara-gara péng, aneuk ipoh ma gara-gara péng, aneuk ipoh yah gara-gara péng, peurumoh ipoh lakoe gara-gara péng. Aci neukalon lôn peugah saboh seujarah dang-dang lôn peugah keu Isra Mi'raj. Cerita di masa Nabi Musa jameun. Na lôn peugah ka cerita? Nyang lôn peugah tanyoe bro-bro. Di masa Nabi Musa, na sidroe aneuk miet muda, aneuk miet muda teungku ibeudôh ijak bak Nabi Musa. Watèe ijak bak Nabi Musa, ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "I kah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn jak keunoe sidroe pakat meungon ngon droen." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka tem meungon ngon lôn sigoe, 100 goe lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka kamoe ngon lôn, ho nyang kujak lôn kajak kah." Itanyong meunyoe ka tameungon ka cinta, kan? Meunyoe cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Keunan ikheun nyoe. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak, kajak. Bék cinta jarak jauh. Aku cinta padamu, aku sayang, saboh di Jakarta, tanyoe inoe lam cit. Aku cinta, cinta pungo. Kheun Nabi Musa, "Ho nyang lôn jak, kajak." Rupanya ka keujeuet cit Musa ikheun aneuk muda nyan, geumat bak jaroe lé Nabi Musa beugeuba teuh. Beudôh beurangkat jak, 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 sehingga watée jak, jak, troh sikhan rauh, meureumpoklah ureuëng meukat ruti. Ureuëng meukat ruti lagée tanyoe inoe sama hani na keunan meukat ruti seulé. Bloe teuh ruti, ruti Arab rayeuk bacut. Ruti awak Arab. Hana lôn kalon ruti awak Arab, engkau nyang tapeuduek bak aki, engkau jeuôt banyak. Bri raya ruti. Ijih ruti Arab nyan teupông-teupông gandom ipeugah. Meunyoe watée su'um-su'um taboh susu, tapajoh mangat. Tapi meunyoe tapreh watée kreueh deungku nyang laén pajoh lé. Asai ka leupie jih ka kreueh ruti Arab. Meunyoe nyoe ubé, sapai panyang. Meunyoe tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai, bansat. Sehingga Nabi Musa geubloe lah ruti lhée boh, ruti raya-raya nyan lhée boh geubloe lé Nabi Musa. Geuba lé Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe geupasoe lam plastik. Geuba lé Nabi Musa. Watée geuba-ba ngon aneuk muda nyan, troh lah bak binéh krueng. Watée troh bak binéh krueng, kheun Nabi Musa, "Tapiôh na siat, tapiôh hék." Duek lah Nabi Musa ngon aneuk muda nyan. Kheun Nabi Musa, "Dang-dang tapiôh hék, tapajoh makanan lé beuh." Geucok ruti nyan lé Nabi Musa, geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Leubeh ruti saboh. Nyang leubeh nyan geupeuduek di sampéng aneuk muda nyan. Sehingga teungoh geupajoh-pajoh nyan geukheun lé Nabi Musa, "Hai, kaduek inoe lé siat, keuneuk jak treun bak krueng, keuneuk jak rhah muka." Beudôh Nabi Musa geutreun bak krueng, geurhah-rhah muka Nabi Musa, teungoh geurhah-rhah droe lé Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan, meurumpok lom ngon aneuk muda nyan. Teunyata ruti nyang saboh teuk nyang leubeh nyan ka gadôh. Ka gadôh. Ruti lhée boh, Nabi Musa saboh, aneuk muda nyan saboh, na leubeh saboh. Teunyata nyang leubeh nyan pih ka gadôh. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ho, hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." "Ruti, ruti nyang di sampéng kah bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho, keupeue tanyong?" "Bit hana katuho?" "Bit." "Hana katusoe pajoh?" "Hana." "Meunyoe hana katusoe pajoh, kujak beurangkat." "Ho tajak, Musa?" Geutunyok teuk krueng lé Nabi Musa, cukôp luwah krueng. Kheun Nabi Musa, "Geutanyoe akan tabeurangkat dari krueng." Teunyata bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Kareuna hana jalo, hana rakét dan hana bot, meunyoe meunan pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, geumat bak jaroe lé Nabi Musa. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Bék bleuet-bleuet mata beuh, beuh." Ah, gét. Mat bak jaroe ba lé. Geuba lé Nabi Musa meulewati air, di ateueh ié jak lé Nabi Musa, akhirnya lewat krueng. Watée ka lewat krueng, geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Buka mata." Watée buka mata, ikalon lah u likot, krueng cukôp luwah lewat ateueh ié jak. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, luar biasa Allah Taala. Allah Maha segala-galanya. Tanyoe ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah sangat luar biasa." Rupanya, geukheun lé Nabi Musa, "Ikah ka patéh Allah hebat?" "Patéh." "Ka patéh Allah nyan kuasa?" "Kupatéh." "Meunyoe ka patéh Allah nyan kuasa, Allah itu hebat, na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci kajaweueb." "Peue ata peurtanyaan, Musa?" Ruti nyang saboh teuk soe bacut sebenarnya. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ruti bunoe saboh teuk soe bacut?" Geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe." Aci ka ingat-ingat lé, adak kuingat, hana kutusoe. Bit hana kutusoe, bit. Nyang aneh aneuk muda nyan Allah ipatéh, dumpeue ipatéh, tapi hana meungaku neukalon. Sehingga ka kheun Nabi Musa, "Meunyoe hana cit hana meukadusoe, bujak ka beurangkat." Beurangkatlah Nabi Musa. Watée beurangkat Nabi Musa trok lah bak binéh uteuen rimba. Rupanya na kijang saboh. Na turi kijang. Lagée rusa, kon kijang Innova, beutôi. Watée lewat kijang, geuhôi lé Nabi Musa kijang nyan. "Kijang, keunoe jak." Rupanya kijang nyan iplueng ukeue Nabi Musa. Di saat watée iplueng ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie kijang nyan. Óh lheueh geusie geucaé, adak nyan geucok kulét-kulét geutumpok, geupeudeb apui lé Nabi Musa geupanggang. Óh lheueh panggang, pajoh lah kijang nyan ngon aneuk muda nyan. Watée ka lheueh pajoh, geucok tuleueng-tuleueng geutumpok lom nyan. Óh lheueh geutumpok mandum, watée ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Musa, "Wahai kijang, dengan izin Allah hidup kembali." Udeb lom, brok udeb lom. Rupanya kijang nyan udeb lom, ibeudôh kijang iplueng lom lam uteuen. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, Allah sangat luar biasa. Allah mampu menghidupkan dan Allah mampu mematikan. Ata nyang maté geupeuudeb keulayi lé Allah. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh kah Allah itu maha segala-galanya?" "Kupatéh." Saboh peurtanyaan keu Nabi Musa. "Peue ata, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih hana kutusoe. Bit hana kutusoe, bit. Meunyoe bit hana kutusoe, jak tajak lom. Ho tajak, jak ju lom. Beurangkat lom. Rupanya watée beurangkat-beurangkat nyan, akhirnya troh lah bak binéh bukét. Watée troh bak binéh bukét, geubeudôh Nabi Musa geucok tanoh geupeubulat. Geubalot-balot tanoh, geubuliet-buliet basa Aceh. Geupeubulat lagée bola ubé boh u raya, atawa ubé bola sipak raya. Watée ka geupeubulat meunan, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah jeuet keu méuh." Teunyata blum jeuet keu méuh, Teungku. Ubé bola jeuet méuh, jeuet keu méuh tanoh nyan. Watée jeuet keu méuh, méuh murni, geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan. Pam geupéh. Watée geupéh rupanya beukah lhée boh bagi beukah, timang lhée boh bagi beukah. Kheun Nabi Musa, "Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi," kheun Nabi Musa. "Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi, seudangkan méuh beukah lhée boh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, nyang ka balek tanyong, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, cukôp göt ingat, kucit kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Teunyata bak hareuta meungaku neugalak. Geukheun lé Nabi Musa, "Bit kah pajoh?" "Bit." "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Ha, meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "nyoe cok keu kah dua boh bagi, ata-ata lôn kujok keu kah. Tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Tanyoe hana ngon lé dua teujeuet." Itu lé aneuk muda nyan, "Jeuet." Ternyata harta memutuskan persahabatan. Ya, putôh syedara ngon wab harta. Aci neukalon uroe nyoe. Uroe jéh ureuëng-ureuëng nyang plueng lam uteuen jameun nyang ilét-lét lé polisi, lé Kapolsek. Nyang ilét-lét lé Pak Koramil jameun. Peureute lam uteuen plueng. Watée lam uteuen beusatu awaknyan. Cukôp ngon uroe jéh lam uteuen. Uroe nyoe damé, tham damé. Saboh duek lam Innova, saboh lam Avanza, saboh lam Fortuner, dum lam uteuen uroe nyoe hana meuturi lé. Nyang ka iduek lam gampông hana meuturi lé. Teunyata harta peuputôh syedara ka saboh. Hana peue beutôi-beutôi, syedara beutôi ubah. Ka saboh. Teunyata kheun Nabi Musa, Ata-ata lôn cok keu kah, tapi tanyoe hana ngon lé, jeuet. Beudôh Nabi Musa beurangkat. Tinggailah aneuk muda nyan sidroe, icok méuh luku bak raya. Meuiba teuk méuh. Rupanya watèe deungoe iba-ba méuh, meulikot Nabi Musa. Sekitar nyoe basa tanyoe ka sikhan uroe, meutrok teuk peurampok lhèe droe peurampok. Watèe ikalon lé peurampok méuh cukôp raya iba lé aneuk muda nyan. Reuncana peurampok lhèe nyoe teungku ineuk poh aneuk muda nyan, ineuk poh maté. Watèe disangah ineuk poh maté teungoh irampok, ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok, "Wahai peurampok, lôn bèk kapoh maté. Méuh nyoe tabagi mantong, bèk sapo teuh peuet, tabagi peuet. Keupeue kapoh lôn, urusan sapeue, peue urusan bak poh lôn?" Ternyata peurampok nyan setuju. Nyan, peurampok jeuet musyawarah jameun. Nyang keujeuet lahé peurampok-peurampok tukang musyawarah tu. Dum na le péng Aceh teungku lheueh teken MoU, kok jai péng Aceh, tanyoe masyarakat ka teumeu-rasa, kèe sampoe uroe nyoe kalau teumeu-rasa. Jai peurampok musyawarah tu leubeh keudroe-droe. Masa kèe, udah nyoe lam kantor polisi. Berapa banyak hari ini perampok-perampok yang mereka bermusyawarah mencuri uang rakyat. Musyawarah. Rupanya ka keujeuet, ikheun lé perampok nyang ka beureh. Ha, ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula. Uroe ka jula, bèk tabagi méuh ilèe, jak pajoh bu ilèe, tapajoh bu ilèe." Icok péng meunyoe basa geutanyoe 150 ribèe. Ijok bak perampok nyan, "Hai, nyoe pat péng 150 ribèe, jak bloe bu sikaméng ilèe." Keunan jak u keudè lam teuk jak bloe. Ikheun lé perampok nyan, "Soe jak?" "Kajak awak kah sidroe, tinggai dua inoe kajaga lôn." Jipike lé perampok nyan, "Oh, beutôi, beutôi." Icok lah, ijok péng bak sidroe perampok, ijak bloe bu sikaméng, karena uroe ka jula. Beudôh perampok sidroe beurangkat, tinggai dua inan perampok, aneuk muda nyan sidroe lhèe. Ikheun lé aneuk muda nyoe bak perampok dua nyan, "Hai, méuh nyoe bèk tabagi peuet teuk. Karena cit lhèe boh bagi, cit ka timang lhèe boh bagi. Meunyoe meunan tabagi lhèe teuk. Meunyoe tabagi peuet, payah tapeubeukah tanyoe, payah tapancong, bèk sapo tajok keu sijép. Ka kureueng lom nyoe." Itanyong lé perampok dua nyan, "Man ngon kamoe nyang jak bloe bu jih bagi? Meunyoe iwoe keunoe teuk takeroyok lhèe-lhèe teuk tapoh maté." Ternyata teuingat perampok nyoe cit, nyoe jenius cit peumikiran. Meunyoe meunan tapoh maté ngon jih, ngat le lom meurumpok hareuta. Ka siap teungku. Ijok ju kayèe dikrek-krek sapo, ipreh ureueng puwoe bloe, puwoe bu. Ternyata ureueng nyang jak bloe bu, sida ijak ibloe bu, teuingat jih. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuk cukôp kaya, meunyoe tabagi peuet bèk-bèk sapo meurumpok. Meunyoe meunan hareuta méuh nyan beukeulong mandum kiban cara. Meunyoe meunan cara paleng mudah, awaknyan ban lhèe kupoh maté. Cara poh maté mudah that, ibloe ju bu, ibloe bu, ibloe racôn, ibôh lam bu. Ibloe racôn, iplè lam bu, cok bu, ipuwoe. Meunan troh keunan teungku, ibeudôh awak nyoe lhèe teungku, mipoh teuk perampok tukang bloe bu, maté poh. Oh, lheueh poh maté teungku karena bu ka ipuwoe, pajoh bu, maté cit. Mandum maté. Sehingga Nabi Musa neugisa lom laén, neuhôi ubena manusia, neuhôi ureueng-ureueng mandum, neupeuleumah lé Nabi Musa. Inilah suatu contoh dunia. Ureueng jimeupoh-poh karena harta, jimeupaké karena harta, putôh syedara karena harta, membunuh karena harta, tapi ternyata mereka ingin menikmati harta itu, tapi akhirnya mereka mati tanpa membawa harta. Harta tinggai keudroe. Maté ureueng-ureueng, harta tan meurumpok, bak meupoh-poh nyan keuh nyan banding. Tanyoe pih lagèe nyan uroe nyoe. Nyan, neukalon, meunyoe meunan gara-gara péng 50 ribèe, gara-gara péng 100 ribèe, ka meuramah 5 thôn susah. Maka hati-hati dalam pemilihan ukeue. Nyan. Teuma meunoe tanyong lé ureueng, nyan meunyoe daerah kamoe keu presiden soe tapiléh kali nyoe? Nyoe kon kampanye bah. Keu presiden meunyoe bak lôn soe tapiléh? Tapiléh keu nyang galom, nyang ka pane tapiléh kheun. Meunyoe ata nyang ka lheueh peutheun geukheun kan piléh, tapiléh nyang galom, nyang galom piléh, tapiléh sigoe. Nyoe hana peugah leumbôi, nyoe kupeugah leumbôi, ka kira kampanye tu. Ya, hai meunyoe lôn cit ka leumbôi sa, kan? Wahid ka leumbôi sa. Hadirin yang berbahagia, kan? Meunyoe meunan yang inti daripada permasalahan malam nyoe adalah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Soe mantong nyang han patéh Isra Mi'raj, artinya han patéh Al-Quran. Karena cerita Isra dan Mi'raj ada di Al-Quran. Subhanalladzi asra bihamdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan soe nyang han patéh Isra Mi'raj, mereka tidak percaya Al-Quran. Mereka tidak percaya Al-Quran, otomatis kafir. Ya. Meunyoe meunan menyangkut dengan Isra Mi'raj, menyangkut dengan keimanan. Na ureuëng watée Isra Mi'raj dalam 1 menit mereka beriman. Na ureuëng dalam watée cerita Isra Mi'raj dalam 1 menit mereka dicabut iman lé Allah. Na ureuëng meunoe muphom, teungoh bak geudang-dang geudeungoe cerita Nabi, kafé tamong Islam. Dan nyang aneh, ureuëng Islam watée deungoe cerita Nabi, na seubahagian ureuëng Islam watée nyan ban geudeungoe Isra Mi'raj tamong kafé lé. Pakon geutamong kafé? Karena mereka memainkan logika ngon ulée. Nabi berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina, dari Masjidil Haram, Mekah, ke Palestina. Sedangkan watée nyan pesawat golom na, moto golom na, Honda golom na, golom na kendaraan secanggih lawét nyoe. Watée nyan ureuëng kendaraan satu-satunya unta. Ureuëng nyang jak ngon unta dari Masjidil Haram geujak u Palestina, 3 buleuen geujak, 3 buleuen beurot-rot. Lagée Nabi hijrah, Nabi geubeurangkat dari Mekah u Madinah, 12 uroe peurjalanan. Ngon peue geujak? Ngon unta, 12 uroe, Mekah Madinah. Tapi uroe nyoe Teungku kon 12 uroe, 8 jeuem. Tabeudôh taék peusawat nampak blah nan. Taék peusawat blah nan 8 jeuem u Jeddah itreun peusawat. Meunyoe itreun u Madinah, u Madinah, berarti 8 jeuem dari Banda Aceh u Arab, 8 jeuem. Dari Mekah taék moto, 8 jeuem u Madinah. Watée ék moto di Madinah, Teungku, atau di Mekah, lôn kalon meunoe, Teungku. Nyang supir moto ideh, lôn kalon, bai teuga gas, ui, teuga gas. Takalon keu bak emper nyan, banda eu 130, 130 sabe lôn mutang. Bung, ju 130, nam 2 jeuem 130 lôn moto, sa pipiôh ka hék, iréng beujeuet, bung. Teuk ka 100, cakak lilong 130. Nyan, dan hideh di Arab, hana ragu teudaék moto. Meusi teukeudi teungeut supir, meusi teungeut han rhot lam lueng, nyang ban hebat supir Arab, beda ngon supir Aceh. Han rhot lam lueng, pakon han rhot lam lueng nan tukan? Hana lueng di Arab. Jadi, wie uneuen bukét. Bukét, gunong, gunong. Jadi, meunyoe teungeut, angkat di gunong, pane rhot lam lueng. Nyan duek luwah jalan di Arab. Beda ngon di Aceh. Di Aceh watée teugon gas, bung, 120. Meunyoe seumpat teupet mata sikleb teungeut, siap 1 menit teupet mata supir, bung, lam lueng, ban jaga lam kubu. Nyan jaroe meuraba-raba jaroe supir. Tanyong lé malaikat, pakon meuraba-raba jaroe, rukok lôn ho. Keu malaikat, rukok lôn lam kubu, kutumbok, hana kupiah tu. Jadi beda. Jadi di Arab jalan lagak that, tengok ya ceh, wah, ditarik kameng gitu. Cuap, awak meukat bakso. Awak meukat balon. Leumo, jalan ruhu ni, tutu, ya kan? Ha, titi ni, ya ceh, jungka-jungka titi, nyoe that ka peugrok, tu, lewat titi nyan, langsung bak titi siratal mustaqim lebih. Bukai lé bubuak ka kena. Jadi beda. Jadi Nabi jameun 12 uroe peurjalanan Mekah Madinah, sedangkan uroe nyoe 8 jeuem. Ureuëng beurangkat dari Mekah menuju ke Palestina 6 buleuen ngon unta, ngon unta 6 buleuen. Nabi simalam, hai patéh lé ureuëng. Maka ureuëng-ureuëng nyang han patéh nyan keuh nyang ka pernah Islam, mereka berbalik kafir, tamong kafir lagi. Ya, maka peristiwa iman menyangkut dengan iman, na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah. Tapi nyang paleng ngeuri dalam udeb geutanyoe, na ureuëng 1 menit geucabot iman lé Allah. Aci neueu lôn peugah dalam 1 menit nyoe. Sidroe ureuëng inong, ureuëng inong kafé. Ureuëng inong kafé tinggai lam bumoe kafé. Artinya tinggai meusti di Amerika tinggai. Bak Donald Trump jih keunan. Jiwatée takheun keu Donald Trump nyang sunat beuapi. Sidroe ureueng inong kafé, tinggai lam bumoe kafé, lahé bak kafé, ma jih kafé, yah jih kafé, meukawen ngon kafé, dudoe mumé, na aneuk, watée lahé aneuk, peue aneuk dikeue, kafé cit, ya kan? Kafé, meusambong kafé. Rupanya aneuk kafé nyan rayeuk, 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 rayeuk. Watée rayeuk aneuk kafé nyan, na umu sekitar 80 thon dudoe watée ka rayeuk. 80 thon. 80 thon udeb dalam keuadaan kafé. Tapi dikala watée maté, iteumeung kheun sikrek, "La ilaha illallah." Apa janji Nabi? "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhir daripada kalamnya, akhir daripada tutoenya, meunyoe basa Aceh, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru, cukup bahagia udeb. Udeb kafé, tinggai lam, lahé lam pruet kafé, lam bumoe kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah, tamong syurga selama-lamanya tidak akan keluar lagi. Masya Allah, luar biasa udeb. Nyang habéh yo geutanyoe Teungku, nyang keu model-model geutanyoe. Nyoe model geutanyoe cukup yo, nyoe udeb tanyoe nyoe sayembara. Itanyoe boh musabah na putôh kam 17 boh. Tika seumayang na habéh kam 50 ôn. Meulasah ka lhèe goe gantoe. Geuchik kam ninggai lapan droe lam gampông. Kui mum kam tuka nam droe. Camat-camat ka abéh meutuka tanyoe, Islam sabe-sabe, sabe-sabe Islam, bak meuratéb hana pré-pré. Watée maté nyang cukup yo, meunan keuneuk maté, ka teutiek lam rumoh, geubeudôh Teungku Imum jak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Ah. Geukheun Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah babah, iteubiet su ata kafé kheun, haleluya, plak maté. Cukup ngeuri ju deh. Cukup yo teuh rumoh di sampéng pesantren. Watée maté, haleluya, ata kafé kheun, maté kafé, naudzubillah, abadan abadi finnar, tidak akan keluar lagi di neraka, naudzubillah, baki mieu. Man peue jeuet meunan Teungku? Penyebabnya kreueh lidah watée maté. Hanjeuet tameucap, pakon kreueh lidah? Banyak penyebab yang bisa lidah itu keras. Nyang peurtama, jeuet keu kreueh lidah desya ngon ma ngon yah teuh. Desya dengan orang tuanya. Inilah yang pernah dialami oleh Alakamah, seorang pemuda tampan jameun. Na pernah tadeungoe-deungoe cerita Alakamah. Bak watée keuneuk maté Alakamah, datang Rasulullah, geupeuucap lé Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ternyata Alakamah hanjeuet geukheun, teuhah babah, hanjeuet geukheun. Geuulang-ulang lé Nabi hanjeuet, sehingga Alakamah bertanya, Rasulullah bertanya kepada istri Alakamah, "Wahai istri Alakamah, apa penyebab dosa Alakamah? Apakah Alakamah tidak pernah sholat?" Geujaweueb lé istri Alakamah, lé peurumoh Alakamah, "Ya Rasulullah, Alakamah jangankan perintah salat fardu, salat sunat pun tak pernah dia tinggalkan." Apa Alakamah nyoe hantom pernah boh jakeuet? Alakamah paling rajin boh jakeuet. Alakamah apa tidak pernah berpuasa? Jangankan puasa fardu, puasa sunat pun tidak pernah ditinggalkan Alakamah. Rupanya periksa demi periksa, sampai geutanyong lé Rasulullah bak peurumoh Alakamah. Alakamah masih punya orang tuanya? Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, masih ada tertinggal ibunya. Beudôh jak eu mak Alakamah. Watée eu mak Alakamah geutanyong bak mak Alakamah, "Apa kesalahan Alakamah terhadapmu?" Geujaweueb lé mak, "Hai patéh haba lôn bak tanyoe." Meunyoe meunan geukheun lé Rasulullah bak mak Alakamah, "Wahai ibu Alakamah, tolong maafkan Alakamah, karena Alakamah tidak bisa mengucap dua kalimat syahadat." Meunyoe basa geutanyoe geukheun lé mak, "Hana kupeumah, beurangkajan hana kupeumah." That sakét até. Sehingga Rasulullah neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, beudôh peusapat kayée, ngat tatumpok, ngat tateut Alakamah di dunia." Sehingga para sahabat mengumpulkan kayu. Dihidupkan api oleh Rasulullah, geupeuudép apui. Geubeudôh geucok Alqamah geuneutiek lam apui. Di saat watée Alqamah geuneutiek lam apui, nyan keuh bak watée nyan mak Alqamah geugrob-grob basa geutanyoe. Geukheun, "Ya Rasulullah, jangan kau bakar anakku, ya Rasulullah. Walaupun bagaimana dia adalah darah dagingku, ya Rasulullah. Jameun kuplah dada nyoe, ya Rasulullah, kuplah pruet nyoe basa geutanyoe. Kulahirkan dia, tapi hari ini kau ingin membakar dia di depan mataku. Aku tak sanggup melihatnya, ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Kalau begitu, kalau kau tak sanggup melihatnya, maafkan Alqamah, peumeu'ah Alqamah." Geujaweueb lé mak Alqamah, "Ka kupeumeu'ah aneuk nyan." Barulah Alqamah dapat mengucap la ilaha illallah. Ternyata penyebab kerasnya lidah, dosa terhadap dua ibu bapa. Nyang na ma ngon yah malam nyoe ka jilakée meu'ah nyang ka dosa ngon ma ngon yah. Bék sampai maté kreueh lidah. Itu penyebab pertama. Dan ada penyebab lain, bahkan penyebab kreueh lidah gara-gara pajoh ata hareuem. Awak-awak pajoh hareuem maté teungku kreueh lidah. Jameun Karun maté, hanjeuet meuucap Karun, hék geupeuucap lé Nabi Musa, hanjeuet meuucap, kreueh lidah. Namrud kreueh lidah, macam-macam dum, ureuëng-ureuëng awai le that kreueh lidah gara-gara makanan-makanan haram. Maka dalam Al-Quran Allah geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihat." Wahai orang yang beriman, makan olehmu, kulu, makan dulu. Awai geuyue pajoh Tuhan. Kulu minat thayyibat, makan yang bagus. Wa'malus shalihat, dan beramal, lheueh pajoh beugat baru amal saleh. Geutanyoe meubalek uroe nyoe. Amal-amal saleh, pajoh peue nyang meurumpok, jua nyang salah pih pajoh. Pruet ubé raya. Itém lé gob, ho pak, mau pigi umrah. Teukalon pruet lagée tong jakeuet pruet. Umrah. Meunyoe takhok ayue meudaeu péng rakyat mandum deh. Teutapéh péng desa dalam. Meunyoe kamoe nyang agak-agak teungku imum lakée meu'ah nyoe ci breueh fitrah dalam. Beuraya pruet, ya umrah péng-péng gob tu. Ya, meunan. Oh, na ureuëng kheun ubé meunan teungku. Adak teungku-teungku pih raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pemerintah nyang raya pruet péng korupsi dalam. Jadi kamoe teungku-teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri raya pruet. Nah. Bukai dah. Meunyoe meunan pajoh ata hareuem kreueh lidah. Na lom penyebab pakon kreueh lidah. Mupat. Mupat, nyang mupat uroe jih jameun di lam cie nyoe ureuëng mupat hana ramé-ramé, mupat paléng dua atau lhée sagai. Ureuëng inong teungoh mita gutée nyang kheun yue bagus siat cukup parah ka pajoh péng desa. Tamah droe ti aku, gét geujawa nyang ka meuninggai, ka meuninggai baru gob. Meunyoe dua, ka keu dua, meunyoe na sidroe teuk tukang, ka keu lhée, lhée sagai mupat. Jadi mupat jameun hana that ramé. Mupat lawét nyoe, mupat nasional. Nan doa mupat nasional. Mupat bak Facebook, BO-BO peugah bak Facebook. Kheun keu ulama bak Facebook, kheun keu geuchik, kheun keu peumeurintah, mupat keu ureuëng tuléh bak Facebook. Jisuka lé ureuëng, na ureuëng suka meulima ribée droe paki, kan mandum teumupat. Nyan meunyoe teukeudi maté teuh bak soe talakée meu'ah. Nyang upat-upat keu lôn bak Facebook, maté mama ku hana kupeumeu'ah lôn. Hai daleh ma pih ka maté mak lôn. Ya kan? Watée takheun mak teuh ka maté, na bahasa ureuëng teungku hana adab, geukheun ka maté mak. Hai, ureuëng syiek tanyoe kon masalah takheun beuwafat. Telah meninggal. Kon nyan nyang penting. Kon nyan kan masalah perkataan maté, wafeuet, meninggal. Bukan itu yang diperlukan oleh orang tua kita. Apa sih? Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nyan nyang penting. Keupeue dak kata, "Ibu saya telah wafat." Mesti kau tanam doa, dah lepu ya. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon, mupat keu ulama-ulama, kheun keu ulama-ulama. Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulul jannah majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke syurga, kata Rasul, begitu saja oleh Allah. Artinya, geucok geupeulop lam syeuruga tanpa pemeriksaan, hana geuhisab. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka itu ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Mereka yang punya di hatinya cinta kepada ulama walau sebiji sawi. Ubé ôk na cinta keu ulama, ada sayang kepada ulama, mereka dimasukkan ke syurga Allah tanpa diperiksa. Sebahagiannya, kata Rasul, "Inna unasan yadkhulun nar majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke neraka tanpa diperiksa. Hana geupeuriksa, geumat wie plueng lam nuraka, hana peuriksa. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka ya Rasul?" "Man abghadal ulama misqala zarrah." Mereka yang benci kepada ulama walau sebiji sawi, halôh that. Na benci keu ulama lam até, geuseumpom lam nuraka Tuhan hana geupeuriksa-peuriksa. Nyoe nyang cukup nyoe. Maka uroe nyoe ramé that upat-upat ulama nyoe. Na saboh bak Facebook, aneuk Aceh, nyan duek beuhe aneuk Aceh, ci neukalon. Maka beutôi lagée Tumin peugah blang Bladeh. Tu pernah geupeugah, neupreh ukeue, nyang poh ulama, nyang benci keu ulama, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh. Nyoe ka trok teungku, nyoe ureuëng nyoe ka benci. Sidroe ureuëng bak Facebook, aneuk miet muda daerah blah Radeh Seulawah. Awak Pidie, lakée meu'ah, kon mandum ureuëng Pidie bèk salah. Nanti lah awak Pidie, poh kée lam kawan. Oknum. Ya kan, nyang takheun oknum kan pribadi kan. Ureuëng Pidie nyang na di Pidie. Ha, aneuk muda nyan di Pidie tinggai. Tapi aneuk muda nyan tinggai di Kanada. Ha, bak Facebook ke, Abu Syik ureuëng Gasien? Abu Syik jih ureuëng Gasien. Cit ureuëng Gasien lagée nyan kan. Nyan jinoe uroe nyoe jiupat ulama, macam jikheun keu ulama. Baroesa jiundang ulama keudeh, macam jikheun keu ulama lé jih. Nyan kalau ureuëng Aceh duek nan beuhe ka, di Kanada tinggai. Meunyoe keunoe u Aceh tunggu kan, insya Allah, ya, bayan. Dua malam jumpa mantong lam Aceh, insya Allah, Langkung arah Kundo, biar dak preman. Nyan hana meuteumé meujak u kanto Kapolsek. Nyan ban kalon benci keu ulama. Nyang abéh ia geutanyoe, watée maté kreueh lidah. Dan na penyebab-penyebab nyang laén nyang hana mungken tapeugah malam nyoe mandum. Meunyoe meunan cit neukalon, nyoe na ureuëng nyang dalam 1 menit geucabot iman, ya Allah. Geucabot iman. Tapi na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah di masa watée teujadi Isra Mi'raj. Sidroe ureuëng geupeugah dalam cerita dalam kitab Manaqib. Na lôn peugah ka cerita? Sidroe ureuëng lam kitab Manaqib geucerita lam kitab nyan meunoe. Watée geujak bak Nabi, Nabi teungoh cerita Isra Mi'raj lagée nyoe. Meusti Nabi teungoh cerita, rupanya na kafé nyan lam kawan, ureuëng kafé. Watée iduek ureuëng kafé nyan iduek ideungoe Nabi cerita. Watée geucerita lé Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, watée cerita ék u langét, rupanya aneuk muda nyan juga menggunakan logika ngon ulée hai patéh kakon nyan. Nyoe basa nyoe peue ipeugah Muhammad nyan, kakon. Ibeudôh ureuëng kafé nyan jak woe ju. Teungoh ideungoe cerita Nabi jak woe. Tapi hana ipakat gob di kafé nyan, hana ipakat ngon i, iwoe keudroe mantong. Nyan i kafé nyan. Keu lagée akai nyoe. Geutanyoe watée ka hana paih dakwah, cukéh ngon jak dakwah. Geutanyoe ka hana paih meurok lé droe teuh, bubek paih gob-gob. Beuyak dakwah. Dewa teuh ka u rumoh, piôh bak keudè, nonton bola, tapi poh 3 malam jeuet deungoe dakwah bèk nyoe. Rupanya di kafé nyan teungku hana pakat-pakat ngon. Watée ideungoe Nabi hana paih cerita, meunurot ulée jih hana paih. Ibeudôh jak woe ju. Rupanya teungoh iwoe-woe nyan, meumeuheuet, meuheuet lam até jih hawa that basa nyoe. Hawa that-that keuneuk pajoh sie cicém. Cukôp hawa keuneuk pajoh sie cicém. Ibeudôh iwoe ju, teungoh iwoe-woe nyan na ureuëng meukat cicém rupanya. Na ureuëng meukat cicém. Ibloe ju cicém saboh, cicém raya, meunyoe basa nyoe peue cicém ikeu ya, ara. Lagée cicém lagée iték ya. Ibloe ju ara nyan teungku ipuwoe ju rumoh, ikheun bak peurumoh, "Hai, kapéh asam ka tagun sie cicém, beucukôp hawa nyoe, meuteutah ka keuneuk pajoh nyoe. Karô ié babah tadi bagah beuh." Beudôh peurumoh jak cok asam teungku jak péh asam. Teungoh péh-péh asam icok sikin brah isi cicém bum iték. Rupanya cicém geureupuk-reupuk inan. Meuseuuem teuk, seuuem badan. Watèe seuuem badan, ibeudôh kafé nyan teungku ijak ju bak mon. Trok bak mon, isuet bajèe. Isuet bajèe, isuet siluweue mandum teulanjang bulat. Ibeudôh jak manoe. Watèe manoe, watèe icrông ie teungku, sa icrông ie, meusireuek, blum rhot lam mon. Rhot lam mon. Dan nyang aneh geupeugah lé Allah, watèe rhot lam mon teumbôs bak lapéh bumoe keudua. Mana lapéh bumoe keudua? Aci neudeungoe lôn peugah. Nabi Muhammad watèe geuék u langèt, tujoh lapéh langèt. Ban tujoh lapéh langèt na nabi laén. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa, bak langèt keupeuet meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Harun, meurumpok Nabi, trok bak Nabi Ibrahim meurumpok. Ban tujoh lapéh langèt na nabi dan na malaikat. Nyan beuh keulebihan bak tujoh-tujoh buet Allah. Nyoe teuk neutanyong bak teungku laén, peue ta keulebihan sampoe tujoh-tujoh buet Allah. Langèt tujoh lapéh, bumoe tujoh lah, uroe tujoh, bak uroe keutujoh geupeugah Jumat lé Allah. Tujoh uroe. Al-Quran 30 juz. Meuwoe keupada Fatihah. Mandum asoe Quran nyan na bak Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Lam Quran na ceurita aulia tujoh. Surat Kahfi, tujoh droe ureueng nyang teungeut lam guha jameun. Na thèe saboh, geuboh nan aulia tujoh, tujoh cit dikalon tujoh. Lam seumayang nyang peureulèe beugöt tajaga, di saat watèe sujud bak tika, tujoh boh anggota, dua jaroe, dua seuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh, nyoe beupaih tasujud. Meunyoe meunan geuboh nan anggota tujoh. Meunyoe hana paih tasujud anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh, na tujoh cit. Lam donya nyoe na laôt nyang lhèe tujoh boh laôt nyang sangat teukeunal. Di antaranya Laôt Mirah saboh nyang na di Jeddah dan Sungai Nil nyang na di Mesir. Jadi tujoh boh laôt nyang teukeunal lam donya nyoe, tujoh cit. Nyan kalon keulebihan tujoh-tujoh. Malah keulebihan di Aceh nyoe, di Aceh na guha nyang teukeunal, teumpat di Laweueng Guha Tujoh. Ya kan? Meunyoe tajak rot Krueng Raya, lewat Krueng Raya keunan, sehingga meurumpok Laweueng nyang Guha Tujoh, tujoh cit guha di Aceh. Akhé nyan teuntra, polisi atau ureueng nyoe beudôh jak sikula manyang, sampai jeuet keu jenderal macam tu, sampai meurumpok tujoh neuk bintang. Maka pangkat nyang paleng teutinggi tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulèe nyang teukeunal di Indonesia, bintang tujoh cit. Bintang tujoh. Meunyoe meunan, aneuk, jenderal tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulèe bintang tujoh. Tajak u Medan, ho nyang tajak, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh cit. Pemain bola nyang teukeunal di dunia, Cristiano Ronaldo, leubeh tujoh, tujoh. Nyang han ék tapike pancuri nyang teukeunal di lam sie, pancuri tujoh. Walaupun ceumeucue lapan, tapi nyang teukeunal cuma tujoh. Nyang keujak hanjeuet tamah lé, nyang tujoh, nyang teukeunal si tujoh. Nyang habéh gura trok bak burông, burông tujoh. Meusti tajak meurajah bak ureueng, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, bak tujoh peuleueh lembu rupanya. Tujoh neukalon. Nyan, lé keulebihan nyang tujoh-tujoh. Nyan, ilôn na sagai kuato laén tamah ju keudroe. Jadi atu nyang mandua, nanti dakwah mati mati. Ka, meunyoe meunan, langèt tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Ureueng bunoe, ureueng bunoe nyang lôn peugah rhot lam mon, rhot bak lapéh bumoe nyang keudua. Nyan geuteukeudi lé Allah. Watèe rhot bak lapéh bumoe keudua, teunyata bak lapéh bumoe keudua nyan na makhluk Allah cit lagèe tanyoe. Watèe rhot ureueng agam nyan blum rhot keudéh, rupanya ureueng agam nyan geubalek lé Allah. Arti geubalek meunoe, dari agam geupeugah jeuet keu inong, meuteulhon. Ureueng inong teulhon, peue that ramé ureueng nonton. Ureueng inong teulhon, soe nyang nonton. Ada aneuk miet muda, HP lélé-lélé, nyan keuh nyang kadang-kadang. Meunyoe ureueng inong teulhon, cit ramé ureueng nonton, hana beuteh cit neuntèh mi kan nyang meulhon sidroe lam kawan, cit nyoe ureueng na hana kalon lé keunoe, beuna meudong. Rupanya ureueng inong nyan ka teulhon, peue that ramé ureueng nonton, sehingga na ureueng gèt akai lam kawan iba ija, teungku ibalot. Watèe ibalot, geupeugah cit ceurita bak gob. Ubé na ureueng ka trok ai kalon, ngon pota ka. Geuceurita lé ureueng inong nyan bak gob. Su geuh nyan inong, karena geuh ka jeuet inong, geuh ka su-su inong. Geupeugah bak gob meunoe meunyoe basa tanyoe, "Lôn nyoe agam, rot angmon, jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Nyoe, lôn nyoe agam, rot angmon, jeuet keu inong, serius, swear. Hana soe patéh. Meusidroe hana soe patéh. Na dudukan maka hana soe patéh. Nah, rupanya inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa nyoe hukum karma, meunyoe bahasa ureuëng beuet, itu dinamakan sunnatullah lagée nyan. Pakon han ipatéh ureuëng inong nyan? Rupanya geubalah lé Allah. Haba gobnyan han ipatéh lé ureuëng, karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan, kalau han geupatéh haba Nabi lé gobnyan, haba gobnyan han ipatéh lé gob. Nyan hukum karma. Jadi dalam udeb tanyoe lagée nyan. Dalam udeb tanyoe lagée nyan, meunyoe tanyoe tadeungoe haba gob, gob jideungoe haba tanyoe, han tadeungoe haba gob, gob han jideungoe haba tanyoe, geutanyoe tapeumulia gob, gob jipeumulia tanyoe, maka geukheun, "In tudan tudin, in tuhan tuhin, in tukram tukrim." Peue nyang teupeu, "In tudan tudin." Tudan, dainon, makna dainon utang, ya kan? Soe mantong nyang utang gob, iputang tanyoe. In tuhan tuhin, soe nyang peuhina gob, ipeuhina tanyoe. In tukram tukrim, meunyoe tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe. Geutanyoe na peureulée jaroe tanyoe beuicom lé gob? Meunyoe peureulée jaroe tanyoe beuicom lé gob, beuseuring tacom jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda, saya meureumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum, Abu. Assalamualaikum, Abu." Teuka meujaroe cok. Meunyoe tanyoe seuring tacom jaroe ureuëng tuha, watée tuha tanyoe hana pré com jaroe lé gob. Tatarek raku bék kacom lé, soh tatarek u likot, ikot lhée droe kai pré. Itu rahasia kehidupan. Kalau kita senyum kepada orang lain, pasti orang lain akan senyum kepada kita. Kita merengut kepada orang lain, orang lain pun akan merengut kepada kita. Rupanya meunyoe tanyoe gét keu gob, gob gét keu tanyoe. Uroe jih satu contoh nyang paling toe lôn peugah, ureuëng nyang na di Lam Ceue nyoe, jameun, jameun. Makna jameun nyan awai that-that. Dum na awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Perintah kan? Boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ha, nyang hana-hana buet apai nyan mana? Lé guwang ku wahid nyan na teuingat, boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Nyan beutôi teuingat, laén tak kuat teuingat. Ka. Uroe jih awai ureuëng inong Lam Ceue, ci neukalon ureuëng inong Lam Ceue jameun. Ureuëng inong Lam Ceue jameun na ureuëng nyang di keudè lam ateueh di gampông Lampôh Keudè. Ha, ureuëng di Lampôh Keudè melahirkan. Ureuëng melahirkan. Meunyoe jameun geukheun madeueng, ya. Ureuëng madeueng ipat di lam ateueh, nyang sibok ureuëng di Lam Ceue. Lam Ceue sibok, jameun. Beunan geudeungoe na ureuëng madeueng nyang geudong ju bak pageue geuhôi ureuëng sampoe rumoh. Ni, ni. Ni, ah. Ni. Geutôi lé Kak Ni sampoe kuota kak ayam. Na kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah inong karya. I karya tok. I karya lam ateueh. Hai ka madeueng lom. Oh, siat ada. Bèk ka peugah keu ni, singoh rot watèe tu. Ma pajan ka madeueng, ka 10 uroe. Pajan tajak, singoh jeuet. Uroe Senin tajak atau uroe Minggu tajak. Jeuet, jeuet. Ah, ka pakat Kak Mah beuh. Nah, di Kak Ni peugah Kak Mah, Kak Mah. Kak Mah beuh. Neujak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah lam ateueh, inong di karya. Kamoe uroe Minggu mujak. Oh, jeuet hai. Di Kak Mah geupakat ureueng sampéng lom. Kak Nabon, Bon. Kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah lam ateueh. Di Kak Nabon geupakat Kak Indon, Don. Ban saboh gampông sibok ureueng. Rupanya abéh ureueng Lam Ceue beudôh jak, ho lam ateueh na ureueng madeueng. Si raja mie péng, Sira jak mé pisang, sira jak mé kueh, sira jak biasa na nyang ramé mé sabon. Rupanya watée mé sabon geumbue. Ureuëng mandum. Watée mandum ureuëng lam ateueh, sikhan gampông ureuëng lam ceue, ubé-ubé na nyang bak ceue nyan keudeh jak. Rupanya watée mandum ureuëng lam ceue, ubé na ureuëng lam ateueh, abéh lang-lang mon geuteungoh jak. Nyan kalon, meunyoe tajak bak gob, ijak bak geuta, maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon, oh. Meunyoe tageulawa gob ngon adé kak na, ngon adé kak ni geulawa tanyoe. Ijih meunoe udeb tanyoe sineuk kalon. Itanyoe na lampôh, lampôh tanyoe tapula teubée. Ureuëng Beuladeh pula boh manggéh. Meunyoe ureuëng Beuladeh pula boh manggéh, tanyoe pula teubée. Bék cara lakée boh manggéh model awai. Meunoe dong bak pageue. Eh? Eh? Manggéh tu, bang? Manggéh tu, bang? Alah boleh dah. Geutanyoe lam gampông na, bajée kon lagak, sipatu garang geude. Tapi tai meureumpok ngon cukée ngon, "Ekok, Bang. Ekok, Bang." Taeu peunampilan ganteng geude, tapi cukée deungon, "Ekok, Bang. Ekok, Bang. Tapi ekok, Bang." Pamisan bu ka keu lagée pat jamak peugah bunoe yak cu data gob. Nah, neukalon bék meunan udeb tanyoe. Meunyoe gob pula boh manggéh Beuladeh, tanyoe tapula teubée Beuladanoe. Cara lakée boh manggéh bak gob, watée iék bak manggéh, teungoh ipot boh manggéh, tacok parang neubu, tajak bak lampôh teubée, takoh teubée lhée babah, takoh-koh laju éh geulawa panyang, tadong beutoe ngon pageue neubu. Taeu watée jih ateueh bak manggéh, tacok teubée tageulawa ateueh bak manggéh, bék tageulawa ureuëng, bak manggéh tageulawa. Geureubum tageulawa sigoe geunan ateueh bak manggéh ka teukeujot. Pada. Geureubum tageulawa lom sigoe teuk bak geunan. Oh, teubée lagoe. Bang tageulawa sigoe teuk bak geunan. Oh, ka paloe geulawa droe ku ngon teubée. Ijih ateueh bak manggéh teungoh. Ipot bak manggéh, geulawa ateueh tanyoe. Geureubum geulawa tanyoe. Watée geulawa tanyoe takheun, "Hana keunong." Bum geulawa lom, "Karab keunong." Bum geulawa, "Beuôk ceuh." Bum geulawa, na 15 boh geulawa takheun, "Kaseb." Itanyoe pajoh boh manggéh, igob ipajoh teubée. Artinya meunyoe teubée tageulawa keu gob, boh manggéh geulawa keu tanyoe. Meunyoe ngon aneuk batée tageulawa gob, ngon aneuk bom geulawa tanyoe. Itu rahasia kehidupan. Meunyoe meunan-meunan udeb tanyoe. Adak i kamoe teungku lagée nyan cit, na peureulée tanyoe peumulia lé gob, tapeumulia gob. Nyan galak. Meunyoe pernah tatelepon gob, gob pasti akan itelepon geutanyoe. Ci neubloe HP saboh, neubloe HP nyang meuhai neupasoe pulsa 2 juta, bék neutelepon-telepon gob. Eh, telepon nyan. Tapi cit saban tabloe HP hana meucen meuhai, ada nyang 300 ribée sainai meukat, tabloe laju, tabloe pulsa 20 ribée, tapasoe lumboi gob tatelepon. Oh, hana jaringan, Teungku, taék jong u. Aci bau dah dong, kring tatelepon. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bangla." "Bangla soe?" "Bangla lam ceue." "Lam ceue kok jai Bangla, Bangla soe?" "Bangla EU." "Pat nyoe Bangla?" "Ucong bau." "Oh, lumboi na nyoe Bangla nyoe?" "Ya, ya." "Oh, ka beureh Bangla beuh?" "Oh, jih, jih, kubah lumboi nyoe beuh." Cak kubah. Na dua uroe ka geutelepon, kring telepon, "Bangla, nyan EU dah bak lôn." Nyan ka na ureueng telepon. Pakon ka lheueh tatelepon gob? Nyan kan. Pakon aneuk dara geutanyoe poh 3 malam jitelepon lé aneuk agam? Pakon? Rupanya poh 4 malam jitelepon aneuk agam, apa cit? Nah, meunyoe meunan kembali kepada cerita bunoe, haba ureueng nyan han geupatéh lé ureueng laén, pakon? Gobnyan han geupatéh haba Nabi. Hingga ureueng agam nyan bunoe nyang jeuet keu inong, tinggai lah bak lapéh bumoe keudua sampoe meukawen. Watée meukawen na aneuk, ka dua boh aneuk. Watée ka dua boh aneuk bak saboh droe, rupanya rhot lom lam mon. Hana deungoe lé? Watée rhot lam mon teumbôh bak thot. Watée teumbôh bak thot, geupeugöt lom keu agam lé Allah. Watée jeuet keu agam, rupanya Teungku, geu-eu bajée mantong inan, geucok bajée, geucok siluweue, geusôk lom lagée nyan, geubeudôh geuwoe u rumoh. Meunan geuwoe u rumoh, trok u rumoh, geuneuk tanyong bak peurumoh ka masak si cicém. Rupanya watèe keuneuk tanyong ka masak si cicém, keu kalon cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Galom maté, i peurumoh mantong pèh-pèh asam. Meumuman geuteuk. Tinggai geuh nyan na ka geulet nèk geuh basa nyoe. Nyoe nyang cukup aneh cerita. Meunyoe cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam. Sedangkan siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe tabagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem cerita Muhammad hana aneh. Hana aneh cerita Muhammad. Leubeh aneh cerita lôn kheun ureueng nyan. Siat rot lam mon, aneuk miet lahé dua boh. Cicém galom maté. Meunyoe meunan aneh cerita lôn ngon cerita Muhammad. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lé lôn. Cerita lôn nyoe patéh lé gob. Ya, ka memang lom. Sehingga gobnyan geumucab dua kalimat dalam 1 menit. Padahai lom di menit saja. Nyan ban geupeugah lé Allah watèe keuneuk peuiman manusia. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Hadirin yang berbahagia, ya. Watèe Isra Mi'raj, nyoe ka cerita Isra Mi'raj. Ya. Watèe keuneuk Isra dan Mi'raj, Allah Taala geuhôi malaikat, dua droe malaikat. Jibril, "Ada apa ya Allah?" Mikail, "Siap ya Allah." Malam nyoe beudôh gata bandua, tabeudôh tajak lam syeuruga. Beudôh jak lam syeuruga. Keupeue ya Allah? Peugah bak peunduduk nyang na lam syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Beutari yue hias syeuruga. Kan aneh kan? Na aneh? Aneh jih meunoe, Allah geuyue jak malaikat geuyue lam syeuruga, geuyue hias, aneh meunurot ulèe geutanyoe, hi syeuruga geuyue hias. Peue syeuruga nyan hana lagak? Lagak. Teuma keupeue geuyue hias? Lagèe tanyoe peugah rumoh. Tanyoe peugah rumoh, rumoh tanyoe tapeugah inoe, inoe gampông nyoe, 1 miliar siteungoh. 1 miliar siteungoh tapeugah rumoh. Cukup lagak rumoh 1 miliar siteungoh kan? Di Aceh rumoh 1 miliar mantong 1 miliar nyan kan jareueng na. Di tapareksa i Banda Aceh nyoe meupadum boh sagai nyang na rumoh 1 miliar. Meunyoe i Medan keudeh tajak u Jakarta nyan hana aneh lé 1 miliar. Gob ka dua raya 4 miliar yum rumoh kan. Di rumoh artis nyan 15 miliar yum. Meusti tapeugah rumoh 1 miliar, tapakèk cèt cukup lagak. Cèt peue ata inoe Jotun tapakèk, cukup lagak cèt. Watèe taneuk peukawen aneuk teuk, na tahias lom lam kama? Rumoh ka lagak keupeue tahias? Ternyata tayue hias lom supaya nak leubeh lagak. Ya, negara. Rupanya syeuruga lagèe, syeuruga cit ka lagak. Cuman karena untuk trok Nabi geutanyoe sebagai jamé Allah, maka geuyue hias beuleubeh lagak. Rupanya meunyoe trok jamé istimewa cit meunan bu. Nah, contoh, podium nyoe, tanyoe, bunoe beungoh na lagak dum nyoe? Hana, pajan lagak? Lheueh asa tanyoe. Ibuda nyoe jak peugah nyoe macam-macam. Pakon gèt that ini jihias nyoe? Karena na jamé istimewa dari Tualang Cut. Ternyata asai preh jamé istimewa hias beugèt, ya. Maka Allah neukheun bak malaikat Jibril dan Mikail, "Yue hias syeuruga beulagak." Beudôh gata Jibril dan Mikail tacok saboh binatang nyang beunama Burak sebagai kendaraan Muhammad. Malam nyoe jak tueng Muhammad di bumoe. Di donya ideh jak cok Muhammad. Aneuk nyan lheueh tacok nyan nyang bèk tuwoe dua macam tacok. Tacok ié mon Zam-Zam nyang na lam syeuruga. Tacok pakaian syeuruga, tacok minyeuk wangi, tabeudôh tajak plah dada Muhammad. Peugleh dada Muhammad, pusok pakaian syeuruga, beudôh ba Muhammad meurumpok ngon lôn kheun Allah. Nyan kan. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe geuyue cok, geuyue plah dada. Dalam udép Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada, watèe Isra Mi'raj sigoe. Tatanyong lé nyoe keupeue geuplah dada, geupeugleh até. Peue até Nabi hana gèt? Kon hana gèt até Nabi. Até Nabi cit gleh. Cuma keupeue geupeugleh teungku? Ngat meutamah gleh. Beumeutamah ata gleh geupeugleh lom. Maka peue sampai dua goe geuplah dada Nabi? Menandakan ata lam até nyoe payah that gleh. Sebab Nabi nyoe uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe. Tanda bahwa até payah gleh. Ya. Maka ureueng nyang gleh-gleh até geupeugah keuramat lé Allah. Ureueng gleh até keuramat. Maka na teungku lakèe meu'ah, ladôm na teungku geuseumeubeuet cukôp manyang teungku. Hék iteunak-teunak lé ureueng gampông, sakét pruet ihan. Rupanya teungku nyan pih brok até. Datang ka musoh keu teungku lé pun. Maka ureuëng nyang gét até jameun ban takheun bék ôk mantong takheun ka musibah watée teuh pakat até kon. Maka cit taeu teuk nyang peurtama Allah Taala geuyue peugleh até untuk jak cok seumayang. Meunyoe meunan até nyoe peunteng that peugleh. Sini kalon. Pakon seumayang geutanyoe uroe nyoe hana fungsi lé, até hana gleh. Padahai dalam seumayang, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar," disebut dalam Quran. Sesungguhnya sembahyang itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng maken geuseumayang perbuatan keji geupeubuet, perbuatan mungkar geupeubuet. Rupanya até hana gleh. Itanyoe ngon di luwa seumayang, lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hana gleh até. Aci nyoe ureuëng seumayang hana gleh até. Itanyoe model nyoe ban tadong seumayang, Allahu Akbar. Mata até jak keurongkong. Nyang gadôh tabaca, Bin Daud, Sahara, Tamara, Gelang Emas, Mangga, Gajah Duduk. Kita gajah duduk, oh, nyan kon asli, ya. Meunyoe nyang asli, gét lom plat. Nyan meugulong, berarti 75 ribèe yum. Nyan lam seumayang, ka duduk yum ija keurongkong. Allahu Akbar, rukuk. Mata teupunggong. Cahaya ada pui. Iban punggong. Iban punggong. Ini dua kolor dua padum itu. Lam seumayang ka deungon pike di dua kolor ko. Allahu Akbar, sujud. Watèe sujud pada pagi kau. Udah hitam tepat. Parah tepat. Pane ureueng lé. Cak awak neuheun nyan. Takkan hai uet ngon boh kuyu. Padahai ngon Kapolri nyan dak uet ngon Kapolri boh-boh ija leungkap. Aduh, itam tepak itu payah. Inggom itam tepak, itam nyoe likot itam ha. Itam até, tahu gak itam tepak ngon itam até? Gak itam tepak, anu dia itam até likot. Meunyoe lam seumayang hana gét até, gét di luwa seumayang. Hana. Rupanya meunan di seumayang ku, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Na ureueng teubiet ju awai dah teubiet, tiga nyan geupreh doa kan. Hana habéh doa, geubeudôh nyan geuteubiet cit. Meunan geuteubiet nyan siap ban geuteubiet, nyan tanda karena até bunoe lam seumayang hana gét até, ban geuteubiet, ban geudang, ban reunyeut, ka geudang ilong. Geuseutôt jih silop. Habéh geuh silop. Habéh reunyeut geujak geuh ka gadôh silop. Ingat hati geuh. Nyiradu lom. 320 tabloe. Ka gadôh. Kèe beu-o kujak seumayang, nyan uap nyan. Beu-o kujak seumayang, uap nyan. Uap gadôh silop. Meunyoe bak seumayang gadôh silop, geupeugah beu-o kujak seumayang gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh silop bak khanduri, hantom geukheun, beu-o kujak khauri gara-gara gadôh silop. Beutôi tu? Sebab bak khauri na amphon. Meunyoe gadôh silop bak lapangan bola, hantom geukheun, beu-o kujak bak lapangan bola gara-gara gadôh silop. Hantom pernah geukheun. Tapi meunyoe gadôh silop bak seumayang, lagèe haba bunoe. Beu-o kujak seumayang, nyang keu nyan. Model cok-cok silop tu. Nyang lampah. Teuma ureueng cok ngon silop bak muka capek. Model-model cok silop tu. Kuci yak mah. Pancuri panih. Ci i i hana ke? Aneuk bacium. Teuset bak mai kon panih. Item cuma silop tanyoe. Silop barô tabloe phon tasôk gadôh. Nyang habéh gura, habéh geukheun keu gob. Aneuk bajeueng, ié aneuk gét, aneuk haram jadah paléng. Watèe dudoe nyang habéh-habéh tapeugah, watèe dudoe ka hék geuteudok hana geukheun. Alah, ka hana icok, ka icok dudoe, ka icok ju kadang na. Dikit lagi icok dah kok. Cok dah kok. Nyang pernah geukheun haram jadah paléng, ié aneuk gét. Rupanya gét nyan tinggi cit. Cok dah kok. Beudôh ureueng nyang keu lhèe teubiet lom, geukheun gadôh silop, geucok lam dah kok. Beusambong ceumeucu. Ban saboh meuseujid ureueng ceumeucu mandum. Soe nyang teubiet, cok, cok, cok deh. Nyang hana ceumeucu, nyang terakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Sebenarnya Teungku Imum kan hana ceumeucu, hana geuteupeue, cuba lé kabeh. model meunoe dia. Watèe ka tateubiet mandum sah, ka tateubiet kan, ka gadôh silop. Tinggai silop gob inan kan. Watèe tinggai silop gob na silop tinggai, nyan pasti nyang terakhir jikalon lam meuseujid. Geulom soe na ureueng, oh, na deh. Berarti nyoe keubah keu lôn. Cok cit, nyan tak gob, cuba cit keuboh nan. Nyan keuh pancuri jih. Meusti ata gob tinggai na, han jeuet cok ata gob. Meunyoe jeuet cok ata gob, mudah dah. Nyan ternyata di masjid ka ceumeucue pakon até nyang na geuh. Nyan keuh jeuet Allah Taala geukalon manusia. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah geutanyoe, potongan geutanyoe, ila ajsamikum, kepada jasad tanyoe, tuboh geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum," Allah geukalon pada hati dan perbuatan. Ternyata Allah geukalon bak hati. Manusia nyoe teungku ikalon manusia bak hati. Neupatéh peue han? Hana patéh. Lôn buktikan manusia ikalon bak hati. Hai, ureueng ék moto, ureueng nyang mé moto, ureueng buta, ureueng teubleuet? Ureueng teubleuet. Nyang mé-mé Honda, ureueng buta, ureueng teubleuet? Ureueng teubleuet. Ureueng mé moto teubleuet, ureueng mé Honda teubleuet. Tapi tulésan bak jalan peue ata tuléh. Watèe di saat na perbaikan jalan, apa tulisannya? "Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Kan hati-hati tulisan kan? Nyoe meunan tulisan. Aneh mah. Aneh lah. Nyang mé moto ureueng teubleuet, nyang mé Honda ureueng teubleuet, keupeue tuléh hati-hati? Ureueng teubleuet biasa geukalon ngon mata. Adak meudeh keu meunoe tulisan, "Mata, mata, bèk neupet mata, titi reuloh, reuloh uroe keumah aman." Nya kan? Tidong moto ngon rem, watèe taneuk dong moto kan tateuga rem. Tidong Honda ngon rem, watèe taneuk dong tateuga rem. Meunyoe meunan pakon hai tuléh rem-rem mantong. Rem, rem, tikungan di depan. Meunyoe hana neurem tanyoe di akhirat neudong. Atau lam kubu neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Ci jaweueb. Nyang ureueng tuléh, nyang ureueng nyang tuléh nyan, ci neutanyong bak ureueng tuléh nyan, neutanyong jaweueb cit nyan. Keuneuk tuléh hati-hati, ada perbaikan jalan, hati-hati. Nyan neutanyong keupeue hati-hati, kenapa tidak tulisan lain? Hana jipeu jaweueb. Atau ci na ureueng nyang jijaweueb lagoe, ci jaweueb lagoe. Siapa yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Aneh buat tem ramah itu. Tawa ko jauh dah, jok main di 2 juta. Ada minyak motor, motor. Ka. Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya meunyoe gèt mata teungku hana gèt até, lam ruek cit. Sidroe ureueng mata cukup paih, tuléh mata, mata, idong ureueng lé beutôi. Jalan ka ipuih teungku deungon ipuih lé moto bego, geukheun deungon ipuih, ho, ho, ma, tu, geugah lom lam ruek. Ha, até hana gèt. Maka bak titi siratal mustaqim, titi yang terakhir di akhirat, titi siratal mustaqim. Mustafa ni. Mustaqim, Mustafa di mustaqim. Di titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Mungkin tulisan itulah yang inspirasi, jeuet keu inspirasi beliau. Sebuah tulisan di titi siratal mustaqim meunoe tulisan. Aci neuteungoh lewat-lewat, ci neubaca meunyoe kon SMS tu. Apa tulisan di titi siratal mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," hari ini tidak ada manfaat harta, "wala banun," dan tidak ada manfaat anak, "illa man atallah," kecuali mereka yang datang kepada Allah "biqalbin salim," dengan hati yang sejahtera. Ureueng nyang gèt até nyang meurumpok ngon Allah. Nah, ureueng gèt até meurumpok ngon Allah. Maka seumbahyang nyoe até beugèt, ngat na fungsi. Seumbahyang meurumpok ngon Allah, até beugèt. Maka hadirin yang berbahagia, seumbahyang brat. Nan tu'oh brat seumbahyang. Ngon bau, ngon bau teungku brat, pui bau brat seumbahyang. Brat seumayang nyoe, ci neueu brat seumayang, tanda brat seumayang. Maka payah seumayang. Sidroe ureueng meuninggai inoe di Lamcue. Aci neukalon watèe na ureueng meuninggai nyoe, talôn peugah. Ureueng peugah keureuna, teungku, hék peugah keureuna. Jameun peugah keureuna model nyeh meunoe kan, yôh golom na listrik, golom na nyeh listrik. Mantong nyeh tulak meunoe. Bruk. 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 Meunyoe keunong bak atot kayèe nyan lheueh handieng. Grut. Grut. Nyan cukôp hék. Di ureueng peugah keureuna nyoe, uroe nyoe ka na listrik, ha, model keukék nyan geukeudam. Dan taeu peugah keureuna cukôp lagak. Lôn keudéh. Labang watèe geupéh bèk deuh payong, geukoh payong lom. Payong labang geukoh geupéh puang beulagak bubèk deuh, cukôp lôn geupeugah keureuna. Lôn tanyong ilôn keupeue gèt that peugah keureuna. Soe kalon? Watèe tacok lheueh tapeugah cukôp lagak, dudoe lam tanoh that, keupeue gèt that. Seubeunajih keureuna hana payah meutanyong, jikoh-koh ju meunan sakai tidong papeue nyang ka beudôh kulok manyét dalam. Nyang peunteng manyét beupat, keupeue keureuna nyoe lagak that. Nyoe keureuna cukôp lagak, soe tanyong, malaikat na, lagak that keureuna. Oh, takheun tatanam di sampéng dua boh manyét, di manyét sampéng keureuna lagak that keureuna, tak perlu apa yang pakai. Hana soe tanyong. Tapi ternyata keureuna cukôp lagak tapeugah, cukôp lôn tapeugah keureuna. Nyang aneh, watèe seumayang manyét, ureueng peugah keureuna hana seumayang. Di ureueng peugah keureuna, dudoe pikir bak. Padahai gobnyan tukang peugah keureuna, tapi hana geuseumayang. Nyang pat ka ureueng peugah keureuna ilèe lam keureuna nyang neujulok phon. Tapi nyang dua malam lam kubu nyan baru neujulok manyét. Neu ureueng peugah keureuna hana seumayang. Aneuk miet muda-muda mulai peugah taruh, biakot, tenda, macam duit cit. Tapi watèe seumayang geukheun Teungku Imum, ka jeuet mita ie. Ibeudôh icok Honda, gurr, beurangkat. Cit keunieng lé Teungku Imum, hana payah, mita ie. Hana payah pat mita ie, ulèe karéng mangat ie buah. Macam jak jép jus keudroe. Geutanyong blah radeh, royak ka jeuet mita ie, ka jeuet seumayang. Na nyang mat bak ileue peugah, hana paih ileue ku. Ileue hana paih, ijak rumoh pat, cok keunong hana paih. Di ureueng inong di rumoh macam geuangkot ie geutem, macam geupeulaku. Ternyata watèe seumayang manyét, geudong bak jeuneula nonton ramé-ramé. Dong meunan eu gob seumayang. Meunyoe na teuatu aneuk miet bak dayah 20 droe, ka aneuk miet dayah seumayang laén, jeuet keu peunonton nyang budiman. Ternyata beuon. Ureueng peugah keramik lam meuseujid, geupasang keramik lam meuseujid. Watèe azan teubiet u luwa, ya duek-duek pipéh rukok. Meunan lheueh seumayang gob, tamong lom nyang peugah keramik, hai tem seumayang, seumayang payah. Nyang abéh gura ureueng kueh kubu hai tem seumayang. Lheueh geukueh kubu sampai ka mugreb na, na ipon asa na ngon karab mugreb, pipéh rukok ureueng. Itanyong lé ngon nyoe hana seumayang, soe nyang hana payah, nyoe bak ka sering lam kubu, ka geuturi lé malaikat. Ka sering lam kubu. Leupah ka ureueng kueh kubu lé, tapeuduek yue. Nah, ternyata seumayang payah, brat seumayang. Nyang pertama payah seumayang. Nyang keudua, cit dulu, seumayang nyan nyang pertama cit payah bak taseumayang, kon payah seumayang. Bak untuk seumayang nyoe payah. Nyang keudua, seumayang nyoe menyangkut dengan bersuci, bersuci payah. Aci dalam ubena kitab mandum bab taharah, taharah, taharah meurumpok. Mulai phon Safinatun Najah, Matan Takrib, taharah, Bajuri, taharah, Yana, taharah, taharah, ubena kitab-kitab rayeuk, le that hana glah-glah ngon masalah taharah meusuci, ya. Payah meusuci nyoe, ci neukalon masalah meusuci nyoe. Geutanyoe tameurunoe na watèe bak beuet, tapi praktek di lapangan hana tatu'oh. Meusti tameurunoe bak beuet na ie mutlak, na ie nyang ie mutanajis, alheuh nyan na ie nyang musta'mal, meusti contoh. Nah, ci neueu teuh, watèe tapeubuet di lapangan na tatu'oh. Uroe nyoe ci neujak bak kran meuseujid. Ha, bak kran meunasah, beurangkat gampông lôn kalon karab umumnya lagèe nyan. Bak SPBU lagèe nyan, bak meuseujid lagèe nyan. Ci neujak aju, bak meunasah tanyoe ka lôn jak lheueh atô nyan lôn kalon lagèe nyan. Nyan kran tueng seumayang, teungku, ci neukalon antara kran nyoe ngon kran nyoe ipeugöt, hana trok meusimeter jauh. Geutanyoe tameurunoe sabe ie musta'mal. Toh ie musta'mal? Air musta'mal, air yang sudah dipakaikan untuk membasuh fardu. Pat basuh fardu? Fardu nyan peureulèe. Meusti bak tui seumayang rhah muka, nyoe peureulèe. Rhah jaroe trok bak singkèe, nyoe peureulèe. Sampôh ie bak ulèe, peureulèe. Rhah gaki trok bak tumèt, nyoe peureulèe. Nyoe kan peureulèe. Nyoe ie muka peureulèe nyoe, nyoe watèe tarhah muka. Meunyoe seumpat ie muka nyang ka lheueh tarhah nyoe, ipo ateueh gob, nyoe geuboh nan ie musta'mal. Ureueng di sampéng nyoe rhoh geucok geupeuek u ateueh lom, hana sah rhah tui seumayang nyan. Ci neukalon teuh bak kran nyan, nyoe dah lôn peugah. Udeb kran, brung, tueng di seumayang cukôp rapat-rapat dah. Watèe ka rhah muka na ureueng, watèe ka rhah muka geuhapit bunoe. Puang, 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 geupèng. Suap geupeuhapot. Ipo ié muka geuh nyan ateueh geutanyoe. Han that seumayang geuh nyan. Ié muka geutanyoe ipo ateueh geuh nyan, han that seumayang. Hana ipo bak muka, ipo bak aki. Ya, watèe ka rhah aki, ka tabeuet aki. Suap tabeuet, ipo ié nyan. Ipo keudeh, ipo keunoe, meusigoe mandum meusaboh sakawan han that seumayang. Nah, neukalon. Nyoe gara-gara nyoe cukup le keujadian. Nah, maka hati-hati nyoe bak peugah kran ié macam ka salah ié. Keujeuet payah tapeugah nyan beulagèe ureueng duek bak warnet nah. Meumutong-tong nan lôb sidroe-droe lam tong nah. Ha, nyan baru masalah. Ha, nyan kalau nyan bak ié mustakmal, sidang lom bak gurèe dan lom peugah. Nyan le lom. Alèh nyan le lom keujadian lagèe model kulah kakoh ngiek tanyoe awai bak dalam diri nah. Nah, bak tamong bak teumpat toh ngiek nyan na kulah ubeut di watèe meunoe nyan, bak ipeuduek ié. Nyoe ié nyoe teupeu hana trok dua kulah ié nyan. Meunyan nyan meugayong taculok rhah habéh lom ngob gayong. Nyan ék cicak itoh keunan teupeu, meunajih ié nyan. Beudôh crông ié nyan lheueh tatoh ié, crông rhah ié ngon ié nyan. Bukan ngon ié najih jarang. Contoh nyang paleng toe rumoh tanyoe teupeu lam kama manoe lawét nyoe. Tapeuduek tima saboh, tima itam, atawa na tong ubeut, ié jih hana trok kadar dua kulah. Man lawét hana cicak dum. Binatang-binatang macam dum, rhot binatang bangke, rhot najih keunan, nyan maté dalam nyan, keucuali binatang nyang hana meudarah mungkin, nyang hana ié peujeuet. Nyoe binatang rhot ék cicak, pluek rhot ék cicak lam tima, tima nyan hana tatoh. Watèe lheueh tatoh ék, tacrông ié, kusiap tacrông ié. Tarah ngon ié, ié nyan ié najih. Tarah najih. Meunyoe daripada neurah ngon ié nyan, leubeh gèt meunoe tanyoe toh ék deungon kai teumi ié kan? Na ureueng toh ék hana teumi ié. Meunyoe tatoh ié biasa hana teumi ék, tapi meunyoe tatoh ék otomatis teumi ié kan? Ha, meunyoe teumi ié tatoh ék, neucok gayong neutheun ié mantong. Oh, lheueh neutoh ék, neucok ié neurah ék. Saban hukôm, saban hukôm. Neurah ngon nyoe ngon najih. Adak neurah ngon ié jih, pi ngon ié na, ngon ié najih. Beudôh lheueh neurah ék ngon ié nyang hana trok dua kulah nyan, ék cicak macam tu, lheueh neurah ié nyan. Nyan beudôh nyan seumayang. Nyan ék lam punggong. Nyan. Udeb tanyoe meunoe contoh. Ci neueu sifeuet tanyoe. Na teumpat beda ureueng gasien ngon ureueng kaya? Na teumpat beda. Meunyoe dari postur tuboh hana beda ureueng gasien ngon ureueng kaya. Meusti malam nyoe ka nyoe lakèe meu'ah, Pak Camat, Pak Danramil nyoe ka nyoe ureueng na péng. Meusti lôn tuan nyoe, ka beudôh mandum malam nyoe lakèe meu'ah, tasuet bajèe mandum ka meulheueh, hana beda. Sampai kamoe agam, tapi agam lakèe Pak Camat peugah sama-sama na pistol di kamoe. Hana beda teuntra malam nyoe ngon Pak Camat, hana beda Pak Camat ngon panitia dakwah, hana beda panitia dakwah ngon teungku dakwah, saban tapi agam, saban mandum. Nyang membedakan tanyoe gasien ngon kaya kon bak badan tanyoe, pasti bak rumoh sagai, bak harta, ya kan? Ha. Ureueng kaya rumoh raya. Watèe rumoh raya, lam rumoh raya nyan na kama. Lheueh rumoh raya dudoe lam rumoh taseukat, tapeugöt kama. Na kama, lam kama nyan na kama ulôn ubeut lom. Ya, udeb tanyoe. Peue kama? Peue kama manyét tu? Kama manyét rumoh sakét. Kama manoe, kamar mandi. Ha, ci neueu ureueng kaya lam kama manoe. Ureueng kaya lam kama manoe nyoe beda ngon tanyoe gasien. Ureueng kaya meunyoe peureulèe keuneuk manoe lagèe ujeuen tinggai teugon keunoe, trap teugon brung. Ladôm na model peureulèe ié seuuem, ié seuuem, peureulèe ié leupi, ié leupi, peureulèe nyan geujampu hangat, ié hangat that ureueng kaya. Ya, watèe ujeuen ngon aku ujeuen tapi-tapi, tapi-tapi. Tanyoe payah dong luwa, tapreh geulanteue lé, baru meunoe ujeuen. Hana geulanteue, ka hana teurimong meunoe ujeuen. Ureueng kaya tapi-tapi ujeuen pribadi. Oh, sakét ék. Ya, tinggai buka WC, WC pakai tutup, siap buka, geuduek keudroe. Tu ék keudroe. Meusti teungeut ka tu WC nyang ék teutap jubit. Nyan dum keulebihan ureueng kaya. Ha, karena WC nyan jeuet dua jeuet santai nyan. Bala-bala Facebook, bala-bala WA na di WC kan. Ha, pokok jih le lah kesempatan di WC. Nyan pula proposal, duduk meja-meja nyan, cuma tulis proposal. Proposal dia, di babi jubit. Nah, ureueng kaya, oh, lheueh geutoh ék, siap ban geutamong dalam, lam kama. Watèe lam kama, kasô geuh nyan juba. Alèh nyan siap geupeudeb AC, teungku sijuek, pakai black cover geulimbot. Masya Allah, mangat that ureueng kaya. Bak ulèe teumpat éh na dispenser, peureulèe ié leupi na inan, peureulèe ié seuuem na inan. Berarti ureueng kaya nyoe tinggai peuduek yong ma sagai inan. Geujép lé ié, peujoh lé bubuk éh, lé geutoh lé ék, ya, hana payah jak lawét. Ha, keudua kan. Ureueng kaya. Jadi jép di dalam meunyoe teungku inan, hana payah jak lawét, jép ié, peujoh bu, toh ék inan. Itanyoe gasien, ék jeuet tatoh ék lam kama? Han jeuet. Ho peugah han jeuet. Jeuet pakai plastik. Cok plastik tanyoe toh lam plastik, bungkôh lam plastik hitam, buka jendela, hapiek luwa. Watèe ka hapiek rupanya karu lam lampôh gob. Meusangkot com bak limèe. Ayo-ayo na rupanya hana reuh, tapi singoh hana reuh. Singoh udah kak ni rupanya jak kuah bak limèe. Kalian lam plastik ramah-ramah, geupike adèe kak na, rupanya adèe bak gasien, adèe sampai rumah. Tanyoe ureueng gasien pane lam rumoh tajak toh ék, na teumpat WC tanyoe. WC tanyoe gasien di likot rumoh keudeh. U likot keudeh, bak binéh bak meuria, bak binéh paya. Meunyoe bahasa kamoe itu dua ranté tanoh, 800 meter keudeh jiôh ngon rumoh WC. Watèe sakét ék, jidak rok plueng. Nyang keujeuet sakét nyang ék plueng-plueng, nyang keu sakét ék. Beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét laén maken brat sakét, maken han ék tabeudôh. Tapi sakét ék maken brat sakét, maken teuga taplueng. Maka karena nyan, rumoh sakét hana peugah rumoh sakét ék. Hana tuléh ini rumah sakit, sakit ék. Hana. Pakon? Karena ék plueng-plueng. Watèe sakét ék beudôh jidak rok plueng, plueng keudeh. Watèe geuplueng keudeh lam bak meuria. Rupanya WC nyoe bak meuria geugleueng-gleueng meunoe. Peudong WC. Di likot nyoe situek pineung, lheueh nyan ôn pisang tu, ôn geurusong. Blah nyoe plastik itam. Plastik itam ka beukah lom, teupok angén geurubah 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 geurubah. Lagèe lam moto tang ka tuwèe. Nyang aneh, watèe geujak lam WC ureueng gasien meunoe siap, watèe geujak lam WC. Ban geutamong lam WC Teungku sab geudong lé siat. Geukalon uneuen, geukalon wie. Geukalon u likot, rupanya meuruwa ubé raya hana kalon. Nyan kalon, meuruwa sampoe hana kalon. Geubeudôh geuduek ju, meuruwa yub situek nyan. Payah watèe geuduek nyan geutra taék. Rupanya kali keulhèe bak teukeujot meuruwa. Jadi teukeujot meuruwa lam paya keudeh. Meuruwa lam paya, nyang keudeh u rumoh woe, kadang meusigoe plueng lam paya, meusigoe ngon meuruwa peugah. Rupanya watèe geuwoe u rumoh, geupeutrön rok, masalah meulabu ngon ék, leumboi 500. Teukeujot ngon meuruwa. Watèe teukeujot nyan sira geuplueng nyan geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nah, itu kan aneh. La ilaha illallah, bak babah ék lam bungong. Nyan keuh nyan contoh lôn peugah bunoe. Seumayang, seumayang, tapi meusuci daripada najih hana, rhah ié ngon ié najih, rhah ék ngon ié najih. Beudôh jak lam meuseujid tamong meuratéb meukeubah-keubah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha, ék lam bungong. Di malaikat geukheun puprong kaya nyoe. Nyoe keuh buet geutanyoe uroe nyoe tu. Nyan, neukalon praktek di lapangan salah. Cukup le, beuhati-hati mi. Droeneuh ureueng inong uroe nyoe, lakoe droeneuh ureueng kaya, geubloe meusen cuci rumoh. Watèe itoh ié aneuk miet, ileue aneuk miet nyang keunong ié, rok aneuk miet, ija nyang keunong ié, neucok ija nyan, neupasoe lam meusen cuci. Meusapat ngon ija-ija laén, bajèe lakoe ni nan, ija lakoe ni nan. Pudeb ié brom peunoh dalam. Alheuh nyan boh daya dalam. Iputa-puta, 45 minèt ipiôh. Lheueh ipiôh neubuka meusen cuci, cap neubuka. Brum, iteubiet ié keudeh. Seudangkan najih bak ija nyoe galak abéh treun. Hana neurah. Hanya dudoe neutôb lagi. Neupudeb ié lom, neupasoe lom ié. Sampoe trok meulhèe goe kadang neuputa-puta. Neubeuet hinan neupasoe bak peungerat, bak peungeuring. Watèe neubeuet bak peungeuring, neupasoe ngon tu. Bèe wangi, tapi ija meunajih. Beudôh seumayang pula-pula bingkui ngon ija najih, hana geutueng lé Allah. Nyan, nyoe nyang sering di lapangan, hadirin yang berbahagia. Ternyata seumayang cukup payah. Nyang pertama payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci ka. Hanya jeuet lom. Seumayang nyoe payah nunggu. Meutakbiratul ihram payah. Payah takbiratul ihram. Ci neukalon geupeurunoe takbiratul ihram, teutabeuet saban geupeurunoe. Tapi praktek di lapangan laén. Watèe takbiratul ihram keunoe neueu mandum lôn peurunoe sigoe, cit meunyoe kon dan nyang bak gurèe tadi. Watèe beuet jaroe nyan, keupeue tabeuet jaroe ban 12 nyan? Watèe tabeuet jaroe ban 12, di sana ada sebuah penyerahan, menyerah. Bukan penyerahan, menyerah. Watèe takheun menyerah, ci neukalon nyang menyerah takheun meunoe kan. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Inna salati, sesungguhnya sembahyangku. Inna salati wa nusuki, nusuk ibadah-ibadah sunnahku, wa nusuki, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil, udép ngon maté taseurah kepada Allah. Artinya menyerah. Nyang keujeuet meunyoe menyerah, beuet jaroe bak dua belah. Polisi, empat Koramil Kapolsek, watèe idrop ureueng kiban. Watèe icok pistol pasti ikheun, "Angkat tangan." Ya kan? Peue makna angkat tangan? Menyerah. Meunyoe angkat tangan, hanjeuet meulawan lé, ya. Tina beudé bak keu, ka beuet jaroe, angkat tangan. Na tom neukalon droeneuh polisi idrop ureueng, "Angkat kaki dua-dua." Nah, nyan meunyoe na polisi nyang keu meunan, nyan polisi hana empat batalion. Di seluruh polisi waktu dia menangkap pencuri dan sebagainya, "Angkat tangan, angkat tangan." Peue angkat tangan? Menyerah. Ternyata geutanyoe tadong bak Allah tamenyerah. Nyan beuet jaroe. Ureueng menyerah pat hana beuet jaroe. Cuba kalau ureueng menyerah, kamoe beuet jaroe, kan? Bila peureulèe beuet jaroe manyang jaroe, kan? Nah, tapi ureueng menyerah biasa hana beuet jaroe. Na tom ureueng menyerah hana beuet jaroe? Hana. Nyang meunan menyerah, beupat. Jadi takbiratul ihram beupat beuet jaroe. Bahu beuet jaroe. Nah, Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe. Jaroe uneuen nyoe tamat pergelangan jaroe wie. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, bak gleueng jaroe nyoe, kan? Bak muka keu kuak nyoe kan? Bak katok nyoe, siap tamat. Jaroe wie nyoe tapeuduek inoe. Ha, tapeuduek jaroe lam phôn. Di miyueb dada, di ateueh pusat. Ha, lagèe ureueng maté keunoe tapeuduek jaroe. Ha, jaroe wie nyoe, nyoe rak wie beumeugintan bacut beumeuseupet nyoe bak rusok wie. Keupeue beumeuseupet bak rusok wie? Karena bak rusok wie nyoe, di miyueb rusok nyoe tanyoe na até. Nyoe bak rusok wie nyoe na até. Bak até nyoe na jén saboh. Jén nyan beunama Khannas. Si Khannas. Peue tugaih si Khannas nyoe? Si Khannas nyoe keuh tukang puwéh beuh manusia. Maka ayat sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas." Katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, dari keburukan wéh weueh si Khannas. Nyang puwéh weueh. Pat si Khannas nyan? Fi sudurin nas, dalam hati manusia. Nyan keuh lam até tanyoe duek si Khannas nyan. Nyan keuh si Khannas nyan tukang puwéh weueh nyan. Maka ceungkalan na ureueng watèe geuteukeubi, itamong, itamong, ipuwéh weueh lé si Khannas nyan. Na ureueng geuteukeubi meunoe. Allah, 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 Allah Akbar. Ternyata wéh weueh. Ladôm Allahu Akbar, brum, su Honda. Nyang beurapa keudroe lam balum. Tinggai geuh, na pucok, na pucok Honda. Wéh weueh. Ureueng inong Allahu Akbar, brum, meutoh ujeuen tinggai geuh, teupeue keu ija lam uroe. Padahai ija lam ujeuen, bukan ija lam uroe. Nyoe keuh akan maka ceungkalan, nyan, beumeuteupeu. Ureueng teukeubi, ié geupeuduek jaroe inoe. Tapi na ureueng teukeubi meunoe, geuh, aneh-aneh di watèe praktek di lapangan. Na ureueng watèe keuneuk teukeubi, ladôm keu imum lah, watèe geudong meunoe geuayôn jaroe lé bandua blah. Geutanyoe geuayôn jaroe lagèe keuneuk grok bak waterboom bigét. Tayue. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin dari imam. Allahu Akbar. Tak aneh sih. Allahu Akbar. Sedangkan bak usalli nyan, itamong na kasad, ta'rad dan, na apa nyang lom nyang ka puhu guna. Kasad, ta'rad dan ta'yin. Kuata nyan bak niet. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Tapi bak niet nyan itamong kasad, ta'rad dan ta'yin. Kuata kasad, tasaja. Seumayang nyan beutasaja, bèk meuseumayang keudroe. Nyang peutama saja. Tapi jeuet takheun sahaja lôn seumayang. Ha, saja. Ha, nyang peutama kasad. Ta'rad. Makna ta'rad Taceukat bahasa Aceh, taseubut meunyoe peureulèe tapeugah peureulèe, meunyoe sunat tapeugah sunat. Bèk meunoe, sahaja lôn seumayang. Nyan peue seumayang? Itu oleh ureueng pokok jih Allah Taala geuteupeue. Allah jih geuteupeue, kah nyang hana geuteupeue, hai bangai, hai. Payah peugah, meunyoe peureulèe, peugah peureulèe, meunyoe sunat, peugah, nah, maka geugunan kasat ta'rif. Ta'yin, tatentukan watèe. Ya, meunyoe mugreb, peugah mugreb. Meunyoe leuhô, peugah leuhô. Sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Meunyoe mugreb. Ha, meunyoe meunan sineuk teuk itamong ya watèe na geubi. Allah, sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Lhèe rakaat lôn ikot imum. Berarti kan panyang kan? Ha. Allah, maka jeuet dak panyang bacut. Allah, beuabéh antara kalimat Allah dan ra akbar. Meunan bar beukabéh niet nyan. Allahu Akbar. Ah, panyang bacut. Berarti sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Ah, tapi na ureueng watèe geudong, Allahu Akbar. Kan panyang ini. Nyan nyang taragukan. Peue niet baroe pakai lom nyan. Ha, ni ka ragu cit. Ya, maka lôn peugah bunoe payah, payah. Bak teukeubie. Ladôm na ureueng geuteukeubie, bunoe cara teukeubie. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe seuring ka di lapangan. Na nyang model meunoe takeudong seumayang. Lé, pat nampak cara. Akhé uneuen lewat ukeue, akhé wie u likot. Lagèe ureueng keuneuk main karate. Geubeuet jaroe, Allah. Ada nyang meukuta beutôi-beutôi. Allah. Lagèe ureueng meutab taboh. Akbar, keunoe sampai. Lagèe ureueng tukang meurinco. Tahu geumeurunoe. Na ureueng geuteukeubie lagèe ureueng tulak motor dah. Geubeuet jaroe ban 12 tulak ukeue lé pun. Allah, Akbar. Nyang aneh lom ureueng teukeubie geubeuet jaroe kok manyang ban 12. Kok manyang beuet jaroe. Allah, watèe Allah, geuputroe luyue beutôi. Akbar, oh, ya, ada dulu. Watèe tadi geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Nah, maka seumayang payah. Nyang peurtama payah bunoe seumayang. Nyang keudua payah meusuci. Nyang keulhèe payah tateukeubie. Nyang keupeuet cit payah bak tatôb aurat. Payah awai, padahai nyang keulhèe payah tôb aurat ka tapeugah. Bak tôb aurat cit payah. Kok jai ureueng salah bak tôb aurat. Cit ureueng tôb aurat, nyang ureueng agam lakèe meu'ah nyang agam-agam. Seumayang seubeunarnya meunoe, cit bajèe kamoe agam meunyoe bajèe ureueng na seumayang, lakèe meu'ah. Bajèe ureueng nyang na seumayang meunyoe tapeugah jingkai jaroe meunoe, meusti tajingkai jaroe, tapeuduek bak keuieng, bak keuieng peuduek. Tajingkai u yup keunoe barô, sab tajingkai. Nyoe ujong bajèe rak likot sijingkai panyang, malah leubeh jih. Keupeue panyang that sampai teutôp boh punggong? Rupanya watèe taseumayang, Allah, bajèe iék watèe. Watèe iék bajèe nyoe meutarek bajèe teungku, ka sikhan boh punggong. Allah watèe taruku, leubeh-leubeh watèe tasujud. Jadi bajèe nyan éh keuieng jinoe iduek bak keuieng, nyang meunyoe na tapakék ija krôk, jadi han deuh keuieng. Tapi cit tiep nyang muda lagèe nyoe, nyang keunong bajèe-bajèe bulat laku, bajèe oblong. Bajèe bulat laku, pas sapai paneuk, bajèe nyan paih éh keuieng bajèe, éh keuieng. Keunong siluweue, siluweue li, luweue li, ureueng teumbon bacut. Meunyoe ureueng pijuet, cit bak isok luweue kan ka teutuet. Nyoe ceurita ureueng teumbon. Han neupatéh neudong malam nyoe hinoe neuteh tapoto. Meunyoe ka lagèe lôn peugah neucok lôn keunan neuti. Ha, cit nyoe ata lôn peugah, nyoe lôn takot jaweueb lôn peugah. Watèe idong sab, iruku Allahu Akbar. Bajèe éh keuieng. Watèe iruku ha, iék ju, sab bak iék bajèe teungku, deuh ju uram keuieng lé pun. Iluweue kareuna tanyoe meunoe ban cot meunoe, iluweue itreun nyoe. Hana mungken iluweue iék watèe. Leubeh bahaya nyang keu watèe sujud. Allahu Akbar, meusujud. Meunyoe tanyoe teumbon, nyoe iluweue ka keunong teuôt, punggong teuraya, meutarek iluweue u likot. Iluweue jak u likot, bajèe itreun keudeh ulèe, neudong ateueh neuteuk ruhueng punggong u langèt. Nyan kon ureueng seumayang nyan, peucit nyan keuh nyan ureueng putiek punggong u langèt. Kok jai ureueng salah. Seumayang tem, seumayang jeumot, tôb aurat ka beuh. Nyang keujeuet lôn kalon di Arab, ureueng Arab umumnya pakaiannya mandum bajèe jubah. Bajèe jubah. Ureueng meukat bajèe jubah, ureueng supir moto bajèe jubah, ureueng nyang seumampu-seumampu le bajèe jubah. Pokok jih bajèe jubah. Awak agen kaméng di Arab bajèe jubah. Agen kaméng. Watèe kamoe jak sie dam, watèe sie dam lôn kalon agen-agen kaméng. Bajèe jubah nyan. Ipakék seuruba lom. Ha, keunong bajèe jubah, keunong seuruba lom. Awak Arab. Agen kaméng. Meusti tanyoe ban-ban trok keudeh, Teungku, oh, ma, ban-ban trok, tak tukang tacom, dah pikir ulama mandum dah, dia kaméng. Di Arab, agen kaméng lagèe teungku. Di tanyoe di Aceh, teungku lagèe agen kaméng bajèe. Ya, seumayang. Nah, hai na teungku peugah meunoe alasan. Alah, keupeue tapakèk tupi, keupeue tapeuleumah-peuleumah droe teungku. Nyang penting keu ileumèe, pungo. Malèe tadeungoe, bai. Ya. Macam peugah, keupeue tapeuleumah-peuleumah droe malém, cinta malém, keupeue tapeuleumah. Lewat gampông cok tupi, hana sok tupi, sok tupi, seumayang sok tupi. Nyan, pakèk tupi beulagak. Ha, itulah. Ladôm ureueng meunoe malèe, sok-sok teungku, nyang sok-sok teungku malèe, malèe, nyang sok-sok kaplat hana malèe. Hanjeuet meunan. Nyan, kalau cit kalon gob siap. Meunan troh watèe seumayang, ureueng di Arab. Ureueng Mekah teungku meunan troh watèe seumayang. Hui, plueng laju, tinggai keudè-keudè, hui, plueng keudè. Sayak meubloe, hai, hai, hai. Ipeugah inong keudè meuseujid, plueng laju. Teungoh i Mekah iplueng teungku. Pakon? Pakaian ka siap. Nyan, bah. Teungoh ikeureuja lé gob, meunan troh watèe seumayang, iplueng jak seumayang. Pakon? Pakaian memang siap. Supir moto lagèe nyan. Nyan, ban siap ureueng gob untuk menjumpai Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, bak tôb aurat payah. Nyang terakhir, nyang alèh nyan, peue lom nyang payah bak seumayang? Bak tabaca seumayang payah. Ureueng meunyoe hanjeuet Quran, ureueng hanjeuet Quran otomatis han sah seumayang. Otomatis han sah seumayang. Quran hanjeuet geubaca, kiban Quran. Sedangkan ata lam seumayang cit ata lam Quran. Aci neueu contoh nyang paleng toe, nyoe nyang ka jeuet kadang-kadang hana pat. Hai mi, keuneuk neueu contoh. Watèe sujud bak tika, peue tan neukheun droeneuh? Watèe sujud bak tika, peue tan neukheun? Jatuh bangun. Subhana rabbiyal a'la. Aci neudeungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Meunan neukheun na. Aci neudeungoe. Kalimat a'la dalam Quran, bahasa Arab saban ngon bahasa Aceh. Asai bèk ôk bak takheun laén, ho laén jiplueng makna. Bahasa Aceh. Tatanyong bak sidroe ureueng teungoh geucok ija, geuuet pelak Honda. Tatanyong peue neupeugah, teungoh lôn uet pelak Honda. Uet. Uet. Ha, bahasa uet. Neupat bahasa jubit bahasa. Uet. Teungoh lôn uet pelak Honda. Ha, kan? Lewat sidroe teuk ureueng, geutanyong peue neupeugah nyan, teungoh lôn uet pelak Honda. Meunyoe takheun uet, padahai tulisan sama, tapi bak takheun uet, nyan teubayang laju pelak Honda, pelak abah nyan. Ya kan? Padahai uet ngon uet, bèk ôk sagai bahasa kan. Bak cara peuteubiet sagai. Ci neueu kalimat a'la. Tatuléh kalimat a'la dua boh bahasa Arab. Nyang peurtama ci neueu, maka beutateupeue makna jih. Ata nyang tabaca nyan, barô pat. A'la, aleh, ipoh i, teubaréh. Teubaréh a. Aleh ipoh i teubaréh. Nyang malam nyoe tujoh hama tapeubeuet ulôn. Keupeue tapeubeuet Mahdi teuma tujoh hama na beutôi. Aleh ipoh i teubaréh a. Ain ipoh i teubaréh. Apa tu? Sedangkan huruf ka laén lôn kheun, tapi pakon bacaan saban. Aleh ipoh i teubaréh a, ain ipoh i teubaréh. Ha, ni. Peue pasai saban? Meunyoe nyang beutôi peue nyan, Subhana, Maha Suci, Rabbiya, Tuhanku, A'la, A'la tinggi. Meunyoe A'la kalimat A'la, aleh ipoh i, kon in ipoh i. Geutanyoe nyang ka tapeurunoe bak ureueng pih dum salah. Peue tapeurunoe bak aneuk miet, aleh. Nyan, ka aleh tapeurunoe kan? Nyoe aleh. Na aleh lam Quran? Hana. Hana aleh lam Quran. Nyang ka tapeurunoe bak ureueng, ci neueu meunyoe na aleh lam Quran tu. Na ureueng beuet meunoe kheun, hamzah nyang mubaréh, nyang hana baréh, aleh kheun. Bak takheun nyang salah aleh. Ci neueu meunyoe na aleh lam Quran tu. Ci neueu lôn beuet tu. Nyoe lagèe Amar Padani cit. Ma Amar Padani nyan Banda Aceh, lôn Padani daerah Thailand. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Na alif lam mim? Hana. Peue ata ureueng baca? Alif. lam, mim. Ureueng Aceh trok bak keuh na. Keuh geupeurunoe ureueng. Hana keuh. Bahkan watèe na baca kaf, ha, ya, ain, sad. Hana ureueng keuh meunoe. Keuh, ha, ya, ain, sad. Nyan ka tingkat nasional, tingkat kecamatan hai pakai. Alèh geupeurunoe, ureueng Aceh cit meunan meupeuleueh bahasa. Nabi, Nabi Khidir, dan ureueng Aceh, Nabi Khidir. Malaikat nyang teumanyong lam kubu ngon seumupoh, malaikat Mungkar dan malaikat Nangkir, geusingkat lé ureueng Aceh, Mangkarun. Dan singkat lam kitab malaikat Mangkarun. Hana malaikat Mangkarun. Uroe phon geupeugöt donya lé Allah singoh Ahad, bahasa Arab Ahad. Teutroh ureueng Aceh, Aleuhat. Isnain dua, Isnaini dua, teutroh ureueng Aceh, Seulanya. Taboh nan ureueng Ismail, teutroh ureueng Aceh, Mael. Mupeuleueh that ureueng Aceh, trok bak Quran geumupeuleueh. Nyan, cit keunan, meunyoe meunan alif ipoh in, nyata alif nyan alif. Meunyoe a, meunoe cara baca, kiban takheun a. A beucahah babah, a. Meunyoe ain, pat meunyoe ain? Darukong, ain. Ain. Meunyoe meunan alif ipoh in, kiban takheun a beucahah babah, ain beungoh darukong. Subhana rabbiyal, a beucahah babah, a beungoh darukong ain. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geutré di ureueng, subhanallah. Ya, subhanallah. Ah, dia ureueng buang. Ku that payah lagèe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah. Keucuali seumayang lagèe nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Allahu Akbar, tung, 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 tung. Nyang kalon tapeuriksa laén lom, kalon tapeuriksa Fatihah. Kok jai salah rupanya. Nyan, maka seumayang nyoe ureueng nyang seumayang peureulèe beuna meurunoe. Seumayang sabe-sabe, meurunoe sabe-sabe, meurunoe lé, seumayang lé, seumayang lé, meurunoe lé. Meunyoe meunan, beu-o seumayang, beu-o meurunoe, beu-o meurunoe, cit ka tan seumayang. Maka seumayang hana glah-glah. Maka lôn peugah bunoe payah seumayang. Bacaan salat payah. Nyoe tapeuriksa di dalam na ureueng at-tahiyyatul, attah dibaca. Meutuléh attah dibaca attah. Meutuléh sad tabaca sin. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi bermakna tunjukilah kami ya Allah jalan yang lurus. Tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Teuka makna lam kitab siratal kepiting. Biar. Itu dia bermakna, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah kami ya Allah kepiting yang lurus. Itu yang biang dua lagu ya. Maka sembahyang itu perlu belajar, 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 belajar. Tapi sampai mati dia payah meurunoe sembahyang. Hana glah-glah sembahyang. Maka seumayang nyoe brat, maka Nabi watèe jak cok seumayang, payah Nabi beurangkat sendiri jak cok seumayang. Hana meulalui wahyu. Sedangkan ibadah-ibadah nyang laén semua meulalui wahyu. Tanda seumayang itu brat. Ka, nyan payah seumayang. Meunyoe meunan, nyang terakhir, nyang paleng payah bak seumayang puasa, khusyuk. Khusyuk nyang paleng payah. Nyang khusyuk payah that-that. Item ka seumayang dumpeue kapah, item khusyuk. Maka Nabi geutanyoe ka taulang bahasa. Nabi geutanyoe di saat ingin menjemput salat, yang pertama malaikat geucok Nabi geublah dada, geupeugléh hati, hati geupeugléh pertama. Ka, ha, tanda seumayang-seumayang. Yang kedua, óh lheueh Nabi geutanyoe geupeugléh geublah dada, geucok iman Zam-Zam, geupeugléh hati Nabi, geupasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, ka leungkap mandum di dalam, ka ileumèe-ileumèe hikmah geutôb dada Nabi. Lalu Nabi dipakaikan pakaian syurga, geuboh minyeuk wangi. Ternyata ada dua, nyang dua macam nyoe nyang penting. Yang pertama até geugleh, yang kedua pakaian geugleh. Nabi nyoe geupeugléh pakaian. Ternyata meunyoe tawoe bak Allah, tanyoe dua macam nyang beugleh. Itanyoe uroe nyoe ci neuk tawoe bak Allah, tuboh beugleh. Sidroe ureueng meuninggai di gampông Lam Ceue. Ureueng meuninggai, na tadeungoe ureueng meuninggai? Ureueng meuninggai nyang peurtama geuseumanoe di beuimeum. Padahai maté geuh nyan lam ié, keupeue geuseumanoe? Meusti na ureueng maté lam mon inan, dua uroe ka lam mon ban timu geuh, tapi dudoe tanda manoe nyoe, manoe beugleh keuneuk meurumpok ngon Allah. Geucok sidroe manyét geuseumanoe, dibersihkan. Setelah dibersihkan, geupeugleh lam idong, geupeugleh lam punyueng, mandum geupeugleh. Nyang luar biasa bak Teungku Imum trok bak lam punggong geupeugleh. Ya, jadi bèk teunak-teunak. Sebab punggong dia urusan Teungku Imum. Watèe maté tanyoe geuluek lam punggong Teungku Imum. Masya Allah, kok brat bai. Nyang keuji ilong nyan nyang penting. Ilong udeb dia imum syik ngon imum gampông. Kok hék? Sebab manyét nyoe macam-macam. Guna manyét nyang meurumpok sigoe-goe wangi manyét. Sigoe-goe na manyét nyang meurumpok khing manyét. Babah-babah khing, badan-badan khing, punggong bèk. Kok khing punggong. Iteubiet ék nyang cukôp khing. Udah imum culok jaroe geubuet punggong manyét, masya Allah. Nyang gura di ureueng po rumoh dudoe lakèe idin bak imum, leubeh idin bak imum leubeh kureueng. Ujok amplop ka bak bang bukai bak imum 15 ribèe dah. Kheun bak imum maha, keu soe nyang bri idin, 15 ribèe keu. 20 jaweueb bak imum, kos manoe manyét, 20 ribèe. Kheun bak imum kali ukeue soe nyang maté bak Nur Semir bah. 20 ribèe kali boh kiet beutôi. Nyan, itu tugaih bak imum. Oh, lheueh geuseumanoe mandum ka gleh nyoe geugusok pakaian ija kafan nyang gleh. Keupeue? Tanda geutanyoe keuneuk meurumpok ngon Allah. Artinya kita berjumpa dengan Allah harus bersih. Bersih badan, bersih pakaian. Nah, geutanyoe seumayang lagèe nyan. Watèe ka seumayang nyoe pakaian beugöt. Geutanyoe até gleh pakaian hana göt. Maka di lôn peugah bunoe awak Arab cukôp siap, asai seumayang göt pakaian. Geutanyoe uroe nyoe aneh, Teungku. Cit aneh nyoe malam nyoe kan, nyoe malam nyoe ureueng lam ceue tabuktikan aneh. Hai rata gampông lagèe nyan. Lakèe meu'ah, aneuk miet muda-muda malam nyoe. Nyang sôk bajèe oblong, meunan bajèe bulat lagu. Nyang sôk bajèe bulat lagu keunong iluweue li, nyang iluweue model keunan lagèe beukah-beukah lôn inoe, lagèe bali kab lé até. Ya kan? Meusi iluweue lagèe nyan ngon bajèe lagèe nyan. Malam nyoe nyang trok keunoe kon Abdul Wahid trok, Abdul Somad. Meusi Abdul Somad malam nyoe trok. Neujeuet jak neujak dong di sampéng Abdul Somad lakèe foto sigoe. Bajèe bulat lagu iluweue li, neujeuet jak meurumpok Abdul Somad. Meusi malam nyoe kon Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid hom lah kan. Ya kan. Meusi malam nyoe trok keunoe Abu Lai Titi. Abu Lai Titi geujak keunoe. Neujeuet dong di sampéng Abu Lai Titi neulakèe foto bajèe hana meuho. Neujeuet ha. Ini aneh manusia. Ngon Abu Lai Titi hai jeuet meurumpok. Ngon Abdul Somad hai jeuet meurumpok. Ngon ulama hai jeuet meurumpok bajèe meunan. Tapi ngon Allah beuhôi seumayang bajèe lagèe nyan. Kan cukôp aneh. Ngon Allah nyang peugöt Abdul Somad, Allah nyang peugöt Abu Lai Titi, tapi kadang ngon Allah jeuet. Itu mayang hana meuho bajèe. Ya. Seumayang hana seumayang, sok-sok nyoe pokok jih asai hana tinggai seumayang. Nyan alasan. Seumayang itu bukan hanya tergantung sah mantong, tapi punya adab. Beuna adab seumayang. Bèk sekedar sah. Meunyoe sekedar sah menutup aurat, kamoe agam éh jeuet. Asai teutôp jeuet, teutôp pusat ka jeuet seumayang. Ka jeuet ka sah seumayang. Itu sekedar sah. Tapi pahala han saban lagèe geutanyoe nyang beradab seumayang. Beumeuadab seumayang. Nyang aneh neukalon teuh, ureueng meukat, ureueng meukat. Bahan bangunan geumeukat. Di dalam toko gobnyan dumpeue leungkap, seumén, ratusan juta hareuga barang lam toko. Tapi watèe seumayang ngon bajèe hadiah toko jak seumayang. Bang geudong Allahu Akbar, kadang di likot ya Allah, ban tablek mata baru ju bak rueng usaha dagang. Tuléh bak rueng. Ada nyang kuasa ingat, usaha bersama menjual alat-alat bangunan. Bak rueng tuléh, iyup nyan gambar grek, pakailah grek Arku, tinggal sorong. Na peue tam baca? Nyang meukat bahan grosir nyan rupanya nunggu, na nyang bajèe hadiah ata Lasegar nyan. Teuka bak rueng minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Jangan lupa yang ada badaknya. Na peue tam baca? Meunyoe keunong baca Quran, na habéh Fatihah, nyan na habéh lom tabaca. Nyoe ka musém partai, nyoe ka musém peucaleg-caleg namanya nyoe. Nyoe ka musém kampanye kan. Na ureueng ngon bajèe kampanye nyan jak seumayang. Watèe dong seumayang bu ngon bajèe partai ju. Bang geudong Allahu Akbar. Meusti contoh, nyoe contoh lakèe meu'ah. Awak PNA, bang geudong awak PNA Allah, bang kalon lam rumoh awak PA. Nyang na geudong teumpat. Ka. Keuminah. Aneh, awak PNA ngon PA hana dong teumpat lam meuseujid. Lam uteuen jameun teumpat. Aci neutanyong bak awak PA, neutanyong bak awak PNA, meusti neutanyong bak PNA. Peue ta lé program PNA, peue ta rencana awak kah? Dijaweueb lé awak PNA, nyoe keuh nyoe teungku nyang paleng peunteng geutanyoe adalah nyoe nanggroe nyoe beujeuet tamat lé geutanyoe nyang peurtama. Alèh nyan bendera Aceh nyoe beu-ék teungku. Alèh nyan kiban cara nyoe hasil-hasil péng-péng barokon nyang geujeuet nyoe beujeuet tapeulot, tabantu aneuk yatim, tabantu fakir miskin, tapeugöt agama syariat Islam beutudong di Aceh. Kemudian jaweueb, tatanyong keu awak PA, awak kah peue ta rencana? Lagèe nyan cit teungku. Meunyoe lagèe nyan cit pakon kamoe na dua. Keupeue cit nyang kamoe pakai? Nyan. Padahai watèe taeu program saban, alasan han jeuet meusapat. Watèe lam meuseujid ka han jeuet meusapat, pakon lam uteuen jeuet meusapat. Nyang abéh gura PA ngon PNA karu lam meuseujid. Nyang abéh gura lam daerah Allahu Akbar, awak Golkar, geukalon daerah deh, awak pilih Jokowi. Minah dalam. Padahai kan saboh cit presiden ngon Jokowi. Di PA pi presiden uroe nyoe Jokowi, di PNA pi presiden Jokowi, di awak Golkar kan Jokowi cit nyoe soe lé presiden. Jokowi, nyoe jak peugah Jokowi ni peuteh ureueng. Han cit deungon Jokowi. Tapi pakon tapakai lam meuseujid. Na nyang abéh gura ka lheueh dan meunyoe Allahu Akbar, ban geudeungoe rupa imum ka baca PDI. Na nyang keu lagoe, "Oh, han sah seumayang, han sah seumayang, keubeue dan imum, keubeue dan imum, keubeue dan imum." Ya. Nyang keujeuet bèk ngon bajèe partai jak seumayang. Tanyoe jak seumayang meurumpok ngon Allah beulagak bajèe. Beutari bajèe. Hai mi meutuah cit Allah Taala meunoe, nyoe leubeh kureueng lôn bri contoh beuh. Nyoe contoh lôn bri. Sidroe ureueng inong nyang na di lam ceue, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong di lam ceue geukheun kareuna geudeungoe-deungoe bak YouTube, geudeungoe bak HP lôn ceuramah, geukheun lam até, "Ya Allah, Tuhanku, beu keu Teungku Wahid sigoe teuk, ya Allah, Tuhanku, ceuramah bak gampông kamoe. Meunyoe Teungku Wahid ceuramah bak gampông kamoe, ya Allah, lôn meuseudeukah ija krông siôn keu gobnyan, ya Allah." Geumeukaôi ureueng inong nyan. Rupanya bunoe seupôt jak ba teuk komentar, jak siaran. Kaum muslimin dan muslimat, nanti malam datanglah beramai-ramai ke Gampông Lam Ceue. Kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Isra Mi'raj yang akan dibicarakan oleh Al Ustaz Tengku Abdul Wahid dari Tulang Cut, Aceh Tamiang. Ban geudeungoe lé ureueng inong nyan kok seunang até. Alhamdulillah, Teungku Wahid lom. Geucok honda, beurangkat ho dah dia geujak. Trok keunan bak keudè lam teuk, geukheun bak toko meukat ija. Sabe ija krông sikrek nyang göt, nyang langgak. Icok ija krông siap ijok teumpat ka. Geutanyoe padum yue, 250. Hai, meuhai that. Tapi bunoe neulakèe nyang lagak. Nyang keuh nyang lagak, tapi beumurah. Itu nyang na bahasa meunoe, "Inna a'taina kal kausar." Enak tak enak, asalkan besar. Ka keududoe geukheun laén kami, icok siôn duek peulimah nyoe ka, nyoe padum yue, 45 bungkus. Geukheun bak ureueng meukat, abang ka bungkus lagèe kado beuh. Ikheun lé ureueng meukat, na rencana jak ureueng meukawen nyoe, ka urusan kah. Geuyue bungkôh lagèe kado, geucok geupasoe lam plastik. Malam nyoe geuba keunoe, rupanya geuduek geupeusom lam jilbab. Nah, geusöm lam jilbab. Abéh ceuramah lôn malam nyoe, rupanya abéh iwoe ureueng mandum, geuplueng ureueng inong nyan jak meurumpok ngon lôn bak moto. "Assalamualaikum, Teungku." Mumat jaroe, "Waalaikumsalam." Teungku mumat jaroe. Watèe lôn mumat jaroe, "Teungku, na seudeukah kaôi lôn, Teungku, sikréng keudroe, Teungku, nyoe pat, Teungku, kaôi lôn, Teungku, nyoe seudeukah lôn keudroe." "Alhamdulillah." "Teungku, neumeudoa, Teungku, bak keuluwarga lôn beusakinah mawaddah warahmah, kamoe beuteunteram lam keuluwarga, bèk pake-pake, Teungku. Alèh nyan, Teungku, neumeudoa keu aneuk lôn beusaleh dan salehah. Alèh nyan, Teungku, meudoa lom keu nyoe pahala jih lôn miet keu bapak lôn, keu mak lôn." Ija krông jiôn meudoa bak jai. Kan malam. Ka keu gèt, lôn keu lôn gèt, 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 insya Allah. Aku lôn meudoa, ya Allah, Teungku, neupeutroh cita-cita ureueng inong nyan, peue nyang geulakèe, neupeutroh, ya Allah, Teungku, neubri keuluwarga geuh nyan beuaman, aneuk geuh nyan beusaleh dan salehah, neubri Allah, Teungku, pahala peutroh keu ureueng chik geuh nyan. Lôn woe ju rumoh, trok rumoh ban lôn buka, ija krông. Ternyata ija krông seudeukah geuh nyan. Sehingga watèe lôn jak ceuramah-ceuramah, lôn pakai ija krông seudeukah ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe jiundang lom lôn u Lam Ceue, meusi contoh. Lôn pakai lom ija krông nyang geuseudeukah ureueng inong nyan. Lôn sôk lagèe nyoe lôn jak. Ureueng inong nyan geuduek inoe meusi dikeue geuduek. Watèe geuduek geukalon ateueh ija krông nyang ata gobnyan seudeukah. Kira-kira seunang han? Seunang. Nyan. Ternyata meunyoe ata ibi lé gob, Teungku, meusi tabi keu gob, ipakai bak teumpat nyang göt, iba bak teumpat nyang göt, seunang teurasa lagèe nyan. Rupanya Allah Taala lagèe nyan. Tanyoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah rezeki, ya Allah, beukaya beule péng lôn." Watée geubri péng le lé Allah, tabloe bajée mewah, tabloe bajée jai, rupanya tajak bak disko, tajak bak teumpat maksiet. Teubayang hana peureulée jak, beungéh Allah. Tapi di saat watée tasok nyang gét-gét nyan, tajak u rumoh Allah, geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe keuh bajée ata lôn neubi péng baroesa lôn bloe, ya Allah. Nyoe bajée droe neubi, ya Allah. Nyoe ija krông lôn droe neubi, ya Allah. Ka lôn ba bak droe." Apa kata Allah? Itulah kamu bersyukur. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasya." Jika kamu pandai bersyukur, apa bersyukur? Berterima kasih atas pemberianku, kata Allah. "La azidannakum," tunggu akan kutambah, kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi kalau jika kamu kufur, tunggu azabku sangat pedih. Nyang keujeuet keu meuseujid beulagak tajak. Itanyoe helm, yum helm 350 ribée, ék bloe helm, 350 ribée helm bloe. Teuék Honda pakai helm, bahkan yo teuh han ka trok helm, yo teuh ka Kapolsek. Yo teuh watée na sweeping bak jalan idrop gara-gara hana helm. Keu Kapolsek yo teuh, keu Allah bahkan hana yo teuh. Tajak meuseujid, dum hana dupi uroe Jumat. Ureuëng agam nyang hana tôb ulée meukruh seumayang, meukruh. Hana musti sôk tupi, pakai surban jeuet cit. Meusti hana tupi, pakai surban. Pokok jih beututôp ulée, nyang bék sôk helm. Ureuëng agam hana tôb ulée geuseumayang meukruh. Dubna tingkat meukruh. Leubeh rayeuk meukruh buka ulée lam seumayang daripada meukruh piep rukok. Nyang ka peugah rukok sabe makruh, meurokok makruh. Teuha ulée lam seumayang leubeh rayeuk meukruh hai limbab hai daripada piep rukok. Lam seumayang lom ka buka ulée. Ya, nyang keujeuet sôk tupi. Ijak seumayang bajée lagak-lagak i rumoh kon hai ka bloe bajée. Tapi jeuneuk trok bak nyang tuha lagée nyan. Meubajée putéh saboh hai geubloe untuk jak Jumat. Nyang bajée oblong ni ureuëng tuha. Di bahu kai teubiet rata kuburan. Di tupi lagée boh situi kunéng. Di jakrong geuntée. Dua bak sagoe teungeut lam ya Allah. Kai kamat mantong deungoe. Ikheun lam muda seuratu bak ngon ikheun peugah siat nek nyan. Itu seuratu ada jeuet kadang aulia. Aulia deungoe. Nyang paih taplè peurtalit tatot aulia muda nyan lam budi. Beulagak nyoe jak masjid. Bila peureulée masjid, tajak masjid, meunyoe na moto barô, ngon moto barô jak masjid. Ngon silop barô tajak masjid. Ikheun lé ureuëng gadôh Teungku. Hai, gadôh kareuna na ureuëng sôk silop barô. Cit nyoe silop barô mandum jih gadôh. Watée trok meusti aneuk reunyeun masjid lhée boh tingkat. Ban lhée boh tingkat nyan meumadu watée mirado mandum. Nyang keudua Poco Lolo mandum. Nyang keulhée Apache mandum. Ban taeu Swallow, tacok u luwa peugah dah. Pakon saboh Swallow Teungku leubeh bahaya Swallow nyoe. Nyoe Swallow nyoe nyang bahaya. Gadôh mirado cit gara-gara Swallow. Tapi cit nyoe sama-sama silop meuhai na yo teuh. Hana. Ban taduek lam ratib, la ilaha illallah, lheueh seumayang, la ilaha illallah, la ilaha, teuingat, cok Poco Lolo lom. Teuingat, cok Poco Lolo, kaya ku cok mirado jih, la ilaha illallah. Hana teupeue. Nyang yo, teuh nyang keu gadôh mirado, Swallow tinggai siblah sapeue lom ingat. Nyang gura siblah Swallow, siblah Jepang, lom kok sakét até. Watée meurumpok tadi nyan, kah cok silop dong. Oh, lakée meu'ah, lupa. Ngeumpung lupa, kan Swallow. Swallow, mirado, lupa, apa sakét até. Ijih biasa nyang meutuka nyang sama, CRV moto ngon CRV meutuka, ada kunci saban, ban tiga remote, dah moto gob, roda moto gob, sama-sama CRV meutuka, wajar. Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero Sport, Innova ngon Innova, Avanza ngon Avanza, Honda jih ngon Honda jih, nyang meutuka kheueh. Nyoe nyang aneh nyoe Pajero Sport ngon moto mutulak, meutuka apa kata tu. Ya. Meunyoe meunan beulagak tanyoe tameurumpok ngon Allah. Droeneuh inong lagée nyan, meurumpok bajée cukôp meuhai-meuhai, droeneuh trok sijuta teungoh yum bajée. Tapi ija teuleukom droeneuh ék lalat hana deuh droe. Ija krông alah na geugilha ngon gaki meunan meuhiteueng bacut, meunyoe lheueh bak aki cit ék keudroe ija krông bacut. Lagée pakai hidrolik ija krông. Ha, jadi bék meunan nyoe, kiban cit beusiap tameurumpok ngon Allah beulagak. Jadi keubah bajèe lagak tanyoe rumoh untuk meurumpok ngon Allah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha bèk peubiasa i rumoh. Tanyoe tuha biasa i rumoh kan, ngon bajèe dalam seumayang. Keunong bajèe dalam, bajèe gamba, teuka inoe gamba itiek entah meulamu na. Itiek nyan teuka hék meulamu, bajèe meunan na trok-trok. Aku ngon bajèe nyan seumayang. Ladôm na ija krông, tong pinggang meunan trok pruet meunan meurumpok ngon Allah. Lagèe pura-pura meurumpok ngon Allah. Ngon manusia hana jeuet meurumpok nyan hana gèt, tapi keupakan ngon Allah tadi. Nyang keujeuet tanyoe meurumpok ngon Allah bukan? Rupanya contohnya pada Isra Mi'raj, Nabi geutanyoe geublah dada, geupeusôk pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, rupanya untuk menjumpai Allah. Nyang keujeuet tanyoe meurumpok ngon Allah beulagak. Watèe keuneuk seumayang, sôk bajèe nyang beulagak, sôk ija teuleukom nyang barô, boh minyeuk wangi. Cok jeuet minyeuk wangi, bu wangi. Rupanya meunoe keulebihan wangi-wangi. Na tom neujak u Tanoh Suci, Teungku, cinta nyang bak ureueng jak Tanoh Suci. Meusi bak Ka'bah nyan kan. Na saat watèe Ka'bah nyan buka Ka'bah, ladôm batèe jikhan digantung ija Ka'bah. Watèe disaat gantung ija Ka'bah, atau bak gaki Ka'bah nyoe hana itôb ija bak gaki Ka'bah. Aci neuba ija lidak, Teungku, neucok ija-ija lidak atau na ija laén. Watèe teungoh neukeulileng Ka'bah, neucok ija meunoe neusampôh. Neusampôh meunoe bak Ka'bah, sa, neusampôh bak batèe Ka'bah, batèe jih. Neusampôh meunoe bak batèe. Neucok ija nyoe neupuwoe trok rumoh neuko neucok. Meusi ka trok neuwoe dari haji keunoe neuwoe, neucok ija. Meunyoe seulama ka lom rah-rah han gadôh bèe. Peue wangi bèe. Lôn pike bèe Ka'bah wangi, rupanya minyeuk wangi boh bak Ka'bah tadi. Bak Hajar Aswad nyoe. Lôn tuan watèe keuneuk jak com Hajar Aswad sigoe, na ngon lôn tuan awai ngon nyan nunggu. Cuk geuculok ulèe keunan. Meunan geuculok ulèe geusut tupi. Na tupi, tupi haji, suap geusut tupi. Geuculok, oh, meunoe lam Hajar Aswad. Meunan suap geusut nyan. Jak geucom bak lôn, Teungku, sini com, Teungku. Kok mangat bèe? Uma mangat that bèe lagoe. Tupi-tupi mangat. Lôn pike Hajar Aswad nyan mangat bèe. Rupanya bak Hajar Aswad nyan pih hana preh boh minyeuk wangi. Dalam Masjidil Haram nyoe, meusti trép-trép ladôm, na seumacam lagèe ureueng teut keumeunyan, ipeudoa, ibeudôh asap, na iba asap nyan. Rupanya ipot-pot asap nyan. Kadang-kadang na ureueng watèe iba itu ureueng nyan ipot asap, ipot asap meunoe watèe. Rupanya lôn tes sigoe, Teungku, kok wangi bèe ata nyang itu nyan. Iba-ba wangi nyan bak saboh masjid. Artinya lam masjid, ureueng nyang jak u Tanoh Suci, Teungku, nyan identik that asai woe Tanoh Suci dua macam gitu. Yang pertama boh musabah, yang kedua minyeuk wangi. Cit na. Pakon nyan Meukah tu. Ho-ho nyang ka jak cit awak Meukah boh musabah, mandum awak Meukah minyeuk wangi, rata minyeuk wangi. Rupanya pakon wangi-wangi. Rupanya hikmah meunyoe wangi treun malaikat. Nyang keujeuet tanyoe wangi, beuseuring wangi. Droeneuh ureueng inong leubeh-leubeh ureueng inong cit beuseuring wangi. Hana geutreun malaikat, geutreun lakoe. Maka meunyoe tanyoe wangi, lakoe-lakoe seunang di rumoh. Tanyoe keu, watèe tanyoe jak wangi, watèe rumoh ngon lakoe cit bèe minyeuk kayèe putéh, GPU, cit nyan saja. Pokok jih bèe-bèe hantu saja. Ci beuwangi. Rupanya meunyoe wangi-wangi turun malaikat, rumah yang sering wangi turun malaikat. Ya. Tapi meunyoe bèe cumung, bèe hangi, nyan jin tu. Jin. Maka nyang bak leubeueng-leubeueng lagèe nyan, nyang bak ie leubeueng, nyan meunyoe malam bèk jitôh-tôh ié bak leubeueng-leubeueng lagèe nyan. Leubeh-leubeh bak bangké-bangké, tuleueng-tuleueng bangké. Pakon? Jin keunan meusapat, nyan makanan jin. Beudôh tanyoe ban taeu nan na bangké iték, bangké asèe, bangké manok, beudôh tôh ié tanyoe, bu, watèe malam-malam. Rupanya jin teungoh ipajoh nyan. Ibeudôh jin, tuang mitampa nyan, tuang mitampa, roh mitampa, bak LPG ka geumong LPG nyoe. Maka itulah kelebihannya. Beuwangi, beugleh. Artinya, takeumbali cerita, até beugleh, tuboh beugleh, pakaian beugleh, kita menghadap Allah. Inilah inti Isra Mi'raj. Mudah-mudahan kita akan berjumpa di akhirat dengan Allah yang telah menciptakan kita. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jam 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Lamci. Sebagai penutup, tabeuet jaroe. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong ngon awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.